Ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ lawn lonˉ teh ve G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yehˬ k'a k'oˆ ve, chi teˇ yanˇ shehˆ yanˇ awˬ hk'aw chehˇ a ve, hk'e te leh awˬ lawn aˉ nyi k'ai ve kaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi leh, shehˆ yanˇ yaꞈ nyi awˬ lawn k'awꞈ henˇ tuˬ hk'aˬ hk'e ve teˇ geh nyi mawˬ gaˇ ve meh. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yehˬ k'a k'oˆ laˇ k'o, teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, dawˇ law kuiˬ maˇ k'oˆ hpehꞈ la gaˇ ve chi, haˍ kaꞈ haˍ jaˇ yoˬ mehˍ. Haˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yehˬ k'a k'oˆ k'o, teˇ g'aˇ tiˉ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve chi kaꞈ hk'a cawˇ haˍ ve mehˍ. Hk'e yehˬ k'a k'awꞈ k'oˆ laˇ k'o, chaw chi ma ve nyi a, awˬ hpawˇ awˬ miˇ awˬ yaˇ awˬ duˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ shuˍ daꞈ dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ kaꞈ, chi pa taw chi awˬ lawn chi hk'e teˇ maˬ tiˉ G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ laˇ k'o kaꞈ, teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o haˍ kaꞈ haˍ jaˇ yoˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ g'a te cawˇ ve, maˇ cawˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve pa taw, maˇ g'a kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'a cuˇ caˇ cawˇ ve pa taw, awˬ lawn chi hk'a dehꞈ nyi ma hk'aw maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi g'uˇ suhˍ k'o g'aˇ hteꞈ dawˇ law leh, G'uiˬsha geh g'aˇ va ve maˇ k'oˆ, yawˬ ve te ve maˇ k'oˆ, hk'a dehꞈ g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o chi teˇ maˬ ngaˬ hui g'a hpehꞈ la cawˇ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ cawˬ ve, 10 hkawˇ cawˬ ve k'o, a hk'aw lo awˬ hkawˇ G'uiˬsha hpawˇ caˉ daꞈ ve leh, hkawꞈ hkawˇ hk'awꞈ nawˉ leuˉ ve chaw chaw yaˇ hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ pa awˬ e taˍ leh shu hk'a peu-eˬ ve naˉ. 10 maˬ ve chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ pehˬ leh te laˇ ve sha jaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ 10 hkawˇ ve chi htaꞈ nyiˇ hkawˇ ceh te leh k'awꞈ k'oˆ ve, haꞈ ve k'oˆ ve a hk'aw lo awˬ hkawˇ chi G'uiˬsha nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ co hk'a peu-eˬ awˬ g'aˇ shaˉ hk'a peu-eˬ g'a haꞈ ve leh, hkawꞈ maˬ leuˉ ve chi hk'aˬ hk'e le. Nawˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ a shu yawˇ to haꞈ ve hk'e g'a haꞈ ve k'oˆ ve nyi hk'e k'o chi teˇ maˬ G'uiˬsha caˉ daꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ ve yehˬ k'a hpehꞈ gaˇ k'o chaw yaˇ kaꞈ g'a haꞈ ve mehˍ. Chi nyiˇ maˬ chi teˇ geh teˇ g'a k'ai ve. Chi pa taw awˬ lawn chi teˇ maˬ k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui maˇ te kaꞈ maˇ hpehꞈ, maˇ cawˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ g'a cuˇ caˇ cawˇ ve teˇ nyi kehˉ teˇ nyi k'oˆ leh awˬ lawn chi ngaˬ hui awˬ lawn lonˉ teh ve daꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ k'ai awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve mehˍ. Leh aˉ nyi k'oˆ taˍ ve ngaˬ hui awˬ lawn chi caˉ daꞈ ve hk'a dehꞈ ca nyi k'o, yehˬ k'a taˍ ve maˇ k'oˆ, yehˬ k'a taˍ ve maˇ k'oˆ, yehˬ k'a hpehꞈ ve mehˍ. Liꞈ hpu k'aw ca nyi k'o yehˬ te ve hk'a dehꞈ shuˍ jaˇ leh, awˬ lawn chi teˇ maˬ henˇ k'ai ve hk'aw lo yehˬ awˬ ha maˇ maˇ yehˇ chehˇ ve mehˍ. Yehˬ teˇ maˬ te g'a tuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te g'a te cawˇ ve maˇ k'oˆ, awˬ lawn laiˉ ceuˬ cawˬ ve leh, yehˬ chi caˉ daꞈ ngaˬ hui caˉ leh k'awꞈ henˇ k'ai cawˇ ve chi, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a kanˉ htaꞈ maˬ cawˬ ve henˇ gaˇ ve. Chi a maˇ heˆ k'ai shiˍ htaˇ aˉ nyi k'oˆ k'ai peuˬ aˉ ve teˇ nyi maˬ nyi a shaꞈ le. Yehˬ chi teˇ maˬ daꞈ ve hpehꞈ gaˇ ve yehˬ k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ cawˇ ve g'a gu cawˇ ve oˇ teˇ maˬ a yehˉ uiˍ jaˇ ve mehˍ. Chaw yehˬ awˬ htaꞈ hpawˇ te tawˆ la ve hk'a maˇ daꞈ kaꞈ awˬ hawˉ maˇ yeˬ law k'o, huˉ yeˬ maˇ g'a. Awˬ lawn chi aꞈ nyi leh ngaˬ hui teˇ geh nyi ve, yehˬ te k'o awˬ hkuiˉ puiˍ yehˬ chi aˬ htoꞈ ma g'a te cawˇ le, a k'aw lawˉ teˇ maˬ henˇ ve. Oˇ ve lehˬ ngaˬ hui maˇ na g'a maˇ hpehꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh ngaˬ hui lehˬ yawˇ mawˬ hpehꞈ ve yawˇ ve chaw. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ G'uiˬsha chaw yaˇ hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma chi hpehꞈ la tuˬ chi G'uiˬsha heuˆ daꞈ ve yawˇ ngaˬ hui htaꞈ yuˬ cehˬ laˇ ve teˇ g'aˇ na g'a ve leh, naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ g'a na g'a ve mehˍ. A k'aw lawˉ teˇ maˬ leh naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ awˬ ha chi teˇ maˬ yehˇ ve hk'aw lo yehˬ k'a awˬ hoꞈ awˬ ha k'oˆ ve nyi aˉ nyi le. Awˬ hkuiˉ chaw teh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chaw awˬ k'awꞈ k'awꞈ tawˆ e tuˬ taˆ tuˬ maˇ k'oˆ, k'awꞈ yehˬ awˬ hk'oˆ hpehꞈ la tuˬ awˬ ha maˇ k'oˆ g'a cawˬ ve chi, yehˬ hkuiˉ dawˬ, yehˬ cawˆ, toˉ laꞈ laˇ oˇ hk'e le, yehˬ k'aˉ suh k'aˉ hk'e le hk'a peu-eˬ chi g'a cawˬ ve. Chi maˇ huˉ yeˬ k'o, cawˇ awˬ hk'oˆ hk'awꞈ ma chi naˉ maˇ g'a yaˇ. Chi pa taw teˇ g'aˇ le le a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ hpawˇ hpehꞈ ve, awˬ miˇ ma hpehꞈ ve, awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve, yaˇ teˇ hpaˍ yehˬ k'a hk'aw lo nyi teˇ g'aˇ naˍ laˇ kaꞈ yehˬ chi paˆ e puiˉ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ mehˍ hk'awꞈ ma ca te keu a kaꞈ. Chi pa taw oˇ ve awˬ hoꞈ ha kaꞈ g'a na g'a liꞈ hpu k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ. Chi pa taw awˬ hkuiˉ puiˍ a yeˇ uiˍ jaˇ ngaˬ awˬ ha chi g'a nyi k'ai peuˬ mehˍ le. Chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo, awˬ hkuiˉ puiˍ kaꞈ daꞈ la k'o, pa haˉ chi teˇ g'uiˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ shu k'ai mehˉ k'ai puiˉ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hkuiˉ puiˍ kaꞈ maˇ daꞈ leh, yehˬ k'a awˬ hoꞈ ha kaꞈ na maˇ g'a pa taw chi beuꞈ chi teˇ maˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ dawˆ daꞈ leh maˇ te cawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ te ve. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ a shaꞈ maˇ shaˉ nyi maˇ heuˆ cawˇ kaꞈ le, maˇ heˆ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ kaꞈ ca te k'o nyi yaˇ kaꞈ k'awꞈ hu leh, liꞈ henˇ kaꞈ henˇ maˇ g'a, kanˉ kaꞈ maˇ g'a nyi. Awˬ lawn k'o dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn chi ca k'oˆ k'o ngaˬ hui teˇ naꞈ g'a maˍ ve mehˍ. Ngaˬ hui g'a shiˍ chehˇ ve ngaˬ hui awˬ moˍ hk'aw lo yehˬ k'a awˬ lawn henˇ htaˇ k'oˆ k'o, oˇ heuˆ htaˇ teˇ hkui te aˉ laˇ ve awˬ liˇ cehˬ maˇ hpehꞈ mehˍ oˇ ve. Teˇ naꞈ yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ leh awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve chaw kaꞈ k'awꞈ g'a hiˉ ve awˬ lawn chi, g'a hiˉ ve hk'e yaˇ k'awꞈ g'a maˍ ve leh k'oˆ laˇ gaˇ ve, saˍ laꞈ ceh awˬ lawn chi maˍ tuˬ maˇ mehˍ. Awˬ pa awˬ e awˬ hk'aw lo yaˇ yehˬ k'a htaꞈ g'a maˍ g'a ve chi pa taw, awˬ lawn chi teˇ maˬ hk'a dehꞈ hiˉ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le. G'aˇ hteꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ cawˬ ve k'o leh aˉ ve maˇ jaˇ mehˍ. Maˇ awˬ lawn kaꞈ maˇ shiˍ shiˍ, a shaꞈ kaꞈ maˇ gu gu te leh awˬ hpawˇ miˇ ma yehˬ k'a taˍ laˬ ve, yehˬ k'a taˍ ve kaꞈ toˉ pa toˉ nyi awˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ cawˬ te laˬ ve, ceˇ oˇ hk'e ceˇ k'oˆ leh g'aꞈ te laˬ ve kaꞈ maˇ jaˇ. Nyi yaˇ cawˬ ve kaꞈ maˇ dawˇ maˇ gaˬ kaꞈ maˇ gu hehˉ kaꞈ yaˇ cawˬ ve, cawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ hu ve yaˇ uiˍ hk'aˬ hk'e kaꞈ awˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ cawˬ te laˬ ve maˇ jaˇ ngaˬ hui teˇ cawˬ ve mehˍ. Maˇ daꞈ maˇ k'oˆ, pawˍ ve awˬ yanˇ k'awꞈ cawˇ yaˇ nehˉ te maˇ g'a. Oˇ htaˇ k'o chehˇ ve kaꞈ nyi ngaˬ hk'e k'o, viˉ teˇ hpaˍ ngaˬ yaˇ paw ngaˬ e ngaˬ paw htaˇ, naˆ tsuhˇ yehˬ maˇ cawˬ mehˍ. Ngaˬ heh puiˉ hk'awꞈ paw ve hk'awꞈ k'oˆ paw ve, a shu teˇ g'aˇ cawˬ leh oˇ awˬ e paw ve naˆ tsuhˇ yehˬ maˇ paw ve chaw cawˇ leh cawˬ ceh laˇ. Ngaˬ laiˉ g'aˇ le. Ngaˬ naˆ tsuhˇ yehˬ maˇ paw. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ cawˬ ve yaꞈ hk'aˇ k'oˆ gaˇ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ a ve chehˇ a, naˬ kaꞈ naˆ tsuhˇ yehˬ cawˬ ve, yaˇ hu kaꞈ teˇ ha pa maˇ k'oˆ, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh paw htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, saˍ laꞈ g'oˍ ma saˍ laꞈ g'oˍ paˍ cawˬ ve hk'a dehꞈ nyi a shaˉ la tuˬ oˇ ve kaꞈ g'a cuˇ ve yoˬ aꞈ. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ cawˇ yaˇ paˍ la k'o ngaˬ hui yehˬ k'a hpawˇ maˇ k'oˆ, awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ cawˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˍ hk'aˇ cuˇ yiˍ cawˬ ve chi kaꞈ g'a yehˇ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve lehˬ, leuˉ ve k'o ngaˬ hui G'uiˬsha hpawˇ g'aˇ shiˍ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ chi beuꞈ ngaˬ hui shiˍ g'a ve maˍ g'a ve mawˬ hpehꞈ ve awˬ hk'aˇ hk'a biˇ cawˬ ve chi htaꞈ yehˇ yaˇ gaˬ-oˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Ngaˬ hui teˇ co-e leh ve maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ dawˇ law jaˇ ve awˬ pa awˬ e yaˇ k'awꞈ maˍ leh yaˇ teˇ co-e hk'a biˇ daꞈ la tuˬ co caˇ laˇ sheˍ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve meh. Yaꞈ nyi teˇ geh nyi gaˇ ve ngaˬ hui meh, yehˬ k'a yaˇ shiˍ aˉ nyi leh awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh awˬ hoꞈ ha teˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yehˬ te ve awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yehˬ k'oˆ ve yehˬ k'a meh aˬ htoꞈ ma kanˉ lonˉ cawˬ le chi teˇ geh nyi gaˇ ve yaꞈ hk'awˇ teˇ maˬ le. Yehˬ k'a ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve maˇ te maˇ hpehꞈ ve kanˉ lonˉ Liꞈ hpu hk'aw chi sehˉ k'oˆ ve meh. Awˬ lawn chi awˬ lawn k'o, laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw ceh hteˇ lehˬ k'oˆ leh, nyi a shaꞈ nyi a shaꞈ awˬ ha chi teˇ g'uiˬ mawˬ ve teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ kanˉ maˇ cuˬ daꞈ. Teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, kanˉ cawˬ ve le. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ le kanˉ cawˬ ve hk'e ngaˬ hui yehˬ k'a htawˇ kaꞈ kanˉ cawˬ ve meh. Teˇ g'aˇ le le kanˉ cawˬ ve ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ nyi a sheˍ, ngaˬ hui yaˇ yoˬ. Yaˇ ve kanˉ hk'aˬ hk'e le. Teˇ nyi teˇ nyi awˬ caˇ hk'awꞈ nawˉ, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ veuꞈ hk'awꞈ nawˉ, awˬ kaꞈ hteˇ k'ai hk'awꞈ nawˉ liꞈ henˇ yehˬ k'ai ve yawˇ kanˉ poˬ laˇ. Liꞈ henˇ yehˬ k'ai ve hk'aw teˇ bawehˇ le le liꞈ ca mui na leh ca mui na mui na peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, tawˆ la ve oˇ hk'e yawˇ kanˉ poˬ laˇ. Aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te g'a cawˇ le yoˬ. Liꞈ kaꞈ g'a henˇ g'a, g'a na g'a leh liꞈ awˬ taˇ na ve hk'aw kaꞈ g'a hpanˍ g'a ve maˇ heˆ laˇ. Oˇ hk'e htaˇ hpehꞈ la ve. Ca taw liꞈ yaˇ kanˉ kaꞈ liꞈ yaˇ hk'a dehꞈ te g'a te g'a yawˇ leh te maˇ g'a laˇ-oˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Awˬ bon e kaꞈ naˬ ve soˉ ve meh. Chehˇ sha ve hpawˇ ceh awˬ to hpawˇ ceh kaꞈ leh henˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ g'a laˇ-oˬ nyi a taꞈ sheˍ. G'aˇ hteꞈ awˬ bon e kaꞈ tuꞈ ve meh. Chi pa taw kanˉ cawˬ ve naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ chi beuꞈ k'oˆ a paˆ mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ nuˇ ve hpaˇ yaˇ ma teˇ hpaˍ deˇ hk'e jaˇ k'o nawˬ hui k'oˆ hpehꞈ lo yawˇ k'awꞈ deˇ hk'awꞈ piˇ a ve teˇ pawˆ lehˬ, hk'a dehꞈ maˇ nyi a shaˉ nyi a suhˉ yoˬ hk'e k'o naˍ taw caꞈ ceˇ a hk'e leh jeˇ juˇ teˇ te laˇ ve, g'aˇ hteꞈ k'awꞈ deˇ hk'awꞈ piˇ a ceˇ teˇ pawˆ. Mehˆ k'o oˇ Facebook htawnˍ leh keu piˇ a k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ gaˇ ve lehˬ, naˆ tsuhˇ gu paˍ k'o hk'a dehꞈ g'a gu leh chaw naˬ htaꞈ g'a shaˉ ve, yawˇ leh cha laˇ k'o nyi a taꞈ sheˍ chaw naˬ hk'aˬ ma le. G'aˇ hteꞈ maˇ la ve, Naˆ tsuhˇ hpawˇ k'o naˆ tsuhˇ g'aˇ hteꞈ g'a k'oˆ leh, a naˬ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve htaꞈ g'aˇ tuˬ, g'aˇ hteꞈ g'a coˇ caˇ chehˇ ve. Chi beuꞈ cawˬ maˇ jaˇ sheˍ, a naˬ chi nehˉ naˆ tsuhˇ gu maˇ g'a ve. Chi yawˇ hui kanˉ yuˬ g'aˇ hteꞈ g'a chaꞈ nyi leh le. Yaꞈ hk'aˇ naˆ tsuhˇ hpawˇ maˇ heˆ leh hk'aˬ hk'e le. Naˬ ve g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ k'ai leh g'aˇ hteꞈ chaw suh chaw luˬ keuˆ la ve. Chi pa taw yawˇ kanˉ yawˇ hk'aˬ hk'e g'a te g'a ve. Nyi a, chi aˬ htoꞈ ma le, Laˇ huˍ hkawˇ awˬ taˍ nuꞈ k'oˆ ve, yawˇ kanˉ aˬ htoꞈ ma le. Teˇ hkui yaˇ fiˍ paˍ hui a maˇ k'awꞈ yuˬ law ceˇ. Yuˬ leh kaꞈ k'awꞈ hpaiˇ k'awꞈ la ve teˇ te laˇ ve ceˇ. Chaw hk'awˇ yuˬ ve maˇ daꞈ ve yuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ kanˉ yawˇ leh hk'a dehꞈ maˇ te laˇ k'o nyi, hk'a peu-eˬ kaꞈ luˬ peuˬ la ve mehˍ. K'oˆ gaˇ ve dawˇ hk'aˇ, a shu yawˇ k'o yawˇ kanˉ cawˬ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ve kanˉ meh hk'aˬ htoꞈ ma le, chi teˇ geh na gaˇ ve. A yehˇ uiˍ jaˇ mehˍ awˬ lawn chi. Awˬ lawn lonˉ chi uiˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ngeh chaw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shehˆ maˬ yaˇ mehˍ. Awˬ lawn lonˉ shehˆ hpawˇ ceh k'oˆ le, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ve kanˉ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ ve kanˉ lonˉ le, Hkriꞈ yaˇ ceh k'oˆ a, a hk'aw lawˉ teˇ maˬ chi aꞈ ca nyi k'o ngaˬ g'a na g'a cawˇ ve, a shu yawˇ yehˬ k'a Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le mehˍ. Ngaˬ ve a hk'aw lawˉ kanˉ lonˉ a yehˇ uiˍ jaˇ ve, aˬ htoꞈ ma kanˉ ca te kaꞈ ngaˬ a yehˇ maˇ yuˬ maˇ hpehꞈ ve, ngaˬ ve yehˬ k'a. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le a yehˇ g'a yuˬ ve, aˬ htoꞈ ma kanˉ ca te kaꞈ yaꞈ hk'aˇ ngaˬ g'a nyi haꞈ shaˉ laiꞈ g'a te g'a cawˇ ve lehˬ, ngaˬ chehˇ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ mehˆ k'o ceuˇ caˬ-oˬ, awˬ pon mehˍ. Chi g'a te ve. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, nyi a taꞈ sheˍ, ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ pon ngaˬ hui a yehˇ g'a yuˬ hk'awꞈ nawˉ, ceuˇ caˬ yuˬ hk'awꞈ nawˉ, ceuˇ caˬ awˬ pon yuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ baˬ hpawˇ lo chehˇ ve chaw yaˇ hui awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui a yehˇ g'a yuˬ ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw shehˆ maˬ chi aꞈ nyi ve hk'aw lo yehˬ k'a kaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve kaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ moˍ hpehꞈ ve kaꞈ caˉ daꞈ leh, nyi a taꞈ sheˍ, ngaˬ hui a yehˇ g'a yuˬ cawˇ ve chi ngaˬ hui yehˬ k'a ceh maˇ heˆ law, ceuˇ caˬ ceh maˇ heˆ, yaꞈ hk'aˇ awˬ baˬ hpawˇ chehˇ ve lawˇ hkiˬ yaˇ hui awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui ve kanˉ chi teˇ maˬ hpehꞈ ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw chi shehˆ maˬ teˇ geh nyi leh yaꞈ nyi awˬ lawn chi Liꞈ hpu haiˬ k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh nyi leh henˇ gaˇ ve. Awˬ hk'aw lo teˇ maˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve kanˉ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a kanˉ hk'a peu-eˬ g'a dawˇ leh g'a mawˬ ve chi shehˆ maˬ awˬ lawn lonˉ chi awˬ hk'aw lo teˇ maˬ ca nyi htaˇ lehˬ, ngaˬ hui kanˉ lonˉ maˇ te maˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ maˬ lehˬ, a shu yawˇ yehˬ k'a yoˬ mehˍ. K'oˆ gaˇ ve chi nawˬ hk'aˬ ma henˇ leh hk'aˬ ma te g'a kaꞈ, aˬ htoꞈ ma kanˉ ca te caˇ kaꞈ k'oˆ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ maˇ nyi leh maˇ hpehꞈ, maˇ shaˉ leh maˇ hpehꞈ ve chi, a shu yawˇ ve yehˬ k'a k'oˆ ve mehˍ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le, yehˬ k'a mehˍ hk'e taw taw kanˉ uiˍ jaˇ ve laˇ yoˬ. A k'aw lawˉ G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ chaw yaˇ htaꞈ hpaˍ maˇ k'oˆ, a k'aw lawˉ g'a mawˬ ve chi hk'e le. Ngaˬ hui ve kanˉ lonˉ lehˬ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma yoˬ mehˍ. Awˬ miˇ ma ve kanˉ lonˉ k'o awˬ hpawˇ yoˬ. Awˬ hpawˇ ve kanˉ lonˉ k'o awˬ miˇ ma yoˬ k'oˆ ve naˉ. Chi teˇ maˬ g'a nyi ve aˉ nyi k'oˆ a laˇ ve nyi a taꞈ sheˍ. Awˬ hpawˇ k'o awˬ hpawˇ kanˉ, awˬ miˇ k'o awˬ miˇ hk'a dehꞈ cawˬ ve chi yehˬ k'a awˬ pon hk'a dehꞈ g'a nyi aꞈ shaˉ ve mehˍ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, yehˬ k'a hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'awꞈ cawˬ le, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma chi yawˇ nyiˇ g'aˇ hk'a dehꞈ g'a nyi aꞈ shaˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ maˬ. Oˇ hk'e maˇ te g'a k'o hk'aˬ hk'e te yawˇ yaˇ cawˬ laˇ k'o daꞈ ve awˬ pa awˬ e hpehꞈ g'a tuˬ le. Maˇ cawˬ yaˇ hk'a na mehˍ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma hpehꞈ leh maˇ daꞈ ve awˬ hpawˇ miˇ ma hpehꞈ k'o, yaˇ cawˬ laˇ k'o daꞈ ve awˬ pa awˬ e hpehꞈ maˇ g'a. Cawˬ laˇ ngaˬ k'oˆ ve, chi yoˬ mehˍ. Chi pa taw chi ngaˬ hui kanˉ yehˬ k'a hk'aw lo chi g'a nyi leh g'a shaˉ g'a ve k'oˆ ve leh, naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ nyi yehˬ k'a hk'aw lo awˬ yaˇ awˬ duˬ k'awꞈ cawˬ ve aꞈ. Yehˬ k'a hk'aw lo awˬ pa awˬ e cawˬ, yaˇ cawˬ leh awˬ hpawˇ awˬ miˇ hpehꞈ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ zuhꞈ aˉ nyi k'oˆ ve le, chi awˬ hkuiˉ dawˇ ca shawˍ k'o, g'a huˉ yeˬ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, a yiˇ maˇ yuˬ maˇ hpehꞈ ve chi, a shu yawˇ yehˬ k'a teˇ hkui mawˬ tuˬ yoˬ laˇ, g'a naˬ tuˬ yoˬ law chi k'oˆ k'o, 1 Tiˆmoˉseˍ 3 hk'aw k'oˆ ve, yehˬ k'a nyi aꞈ shaˉ maˇ g'a k'o, awˬ moˍ hk'oˆ kaꞈ kanˉ taˇ te k'oˆ ve, shu aꞈ kaꞈ taˇ maˍ, maˍ maˇ hpehꞈ, saˍ laꞈ kaꞈ taˇ te. Chi aꞈ taˍ ve nyi nawˬ awˬ hpawˇ maˇ hpehꞈ ve, daꞈ ve awˬ hpawˇ maˇ laˇ, daꞈ ve awˬ pa e laˇ leh hk'oˆ kaꞈ ceh mehˆ. Awˬ yaˇ awˬ duˬ kaꞈ nawˬ uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ maˍ g'a laˇ, maˍ maˇ g'a k'o taˇ te. Hk'e k'oˆ a k'o lehˬ, hpu to laˇ g'a saˍ laꞈ teˇ hpaˍ aˉ hk'aw k'awꞈ e k'o, saˍ laꞈ maˇ te k'oˆ chehˇ naˍ. Awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ kuiˬ daꞈ ve hk'e, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ awˬ hawˉ lo chehˇ-oˆ. Chi nawˬ ve kanˉ mehˍ. Aˉ nyi awˬ lawn ceh henˇ ve yaꞈ hk'aˇ chi nawˬ maˇ te maˇ hpehꞈ ve awˬ miˇ ma hpehꞈ ve. Chi teˇ maˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yehˬ k'a hk'aw lo g'a shaˉ ve mehˍ. Chi nawˬ ve kanˉ mehˍ. Shu ve maˇ heˆ. Leh chi beuꞈ g'a hpfuhˇ chehˇ ve yehˬ k'a paˉ cawˬ laˇ k'o teˇ g'aˇ ga laˇ tuˬ oˇ hk'e k'o, oˇ teˇ maˬ taˇ dawˇ law mehˍ. Ngaˬ tehꞈ tehꞈ k'o awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ ceuˬ shu aꞈ maˇ shiˍ ve teˇ maˬ cawˬ ve. Chi teˇ hkui Htaiˇ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ baˬ hpawˇ awˬ moˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ tawˇ hkawˇ loˍ ve mehˍ, saˍ baˍ naˍ viˉ gaˬ laˇ. Oˇ ve counselor k'oˆ ve chi oˇ ve คนให้คำปรึกษา k'oˆ ve le hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ hkawˇ. Dawˇ hk'aˇ ceh maˇ heˆ, chi awˬ laˇ ceuˬ k'o nawˬ oˇ ve maˇ daꞈ ve nawˬ nyi ma aˬ htoꞈ ma k'oˆ guiˇ ve hkawˇ ca mui na laˇ shehˍ hpaˇ k'oˆ gaˇ ve, hk'a dehꞈ k'o yawˇ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ chaw teˇ g'aˇ. Htaiˇ hkawˇ k'o ที่ปรึกษา k'oˆ ve le, ที่ปรึกษา tehꞈ tehꞈ maˇ heˆ, ผู้ให้คำปรึกษา. Chi teˇ maˬ te ve hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, nyi a taˍ sheˍ. Bon yehˬ hk'aw lo kaꞈ hk'e teˇ g'aˇ hteꞈ henˇ leh hk'e tawˆ la chehˇ ve, oˇ ceuˇ caˬ yaˇ ve pa haˉ na leh ca mui na leh k'awꞈ gu tuˬ oˇ hk'e te ve le. Leh chi hk'e hpawˇ henˇ ve cawˬ g'aˇ hteꞈ maˇ la chehˇ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ k'oˆ ve, ngaˬ awˬ g'aˇ chi hk'e hpawˇ maˇ piˇ. Aˬ htoꞈ ma awˬ g'aˇ maˇ piˇ leh ngaˬ te chehˇ ve na laˇ sheˍ. Ngaˬ yonˍ ve k'o G'uiˬsha Liꞈ hpu hkawˇ hteˇ hk'a dehꞈ maˍ leh cawˇ jaˇ ve hk'a dehꞈ maˍ k'o, chi ceh na yuˬ a laˇ kaꞈ taˍ jaˇ-oˬ k'oˆ gaˇ ve, oˇ hk'e ca k'awꞈ te tuˬ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ awˬ hpawˇ miˇ ma yehˬ k'a teˇ ceuˬ chi hk'e te law. Teꞈ chehˇ maˇ heˆ, bon hkawˇ chi henˇ tuˬ maˇ loˍ. Pa haˉ cawˬ laˇ k'o, a teˇ hkui oˇ teˇ g'aˇ dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ cawˬ, saˍ laꞈ ma cawˬ, ngaˬ na oˇ te laˇ tuˬ awˬ chawˇ cawˬ, ngaˬ chi k'oˆ tuˬ g'aˇ hteꞈ chi hk'e te leh, oˇ hpawˇ awˬ g'aˇ yuˬ maˇ caˇ. Hk'e te laˇ k'o, bon maˍ paˍ kaꞈ maˇ cuˇ caˇ. Bon maˍ hkawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ na. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'o, bon maˍ hkawˇ hk'a dehꞈ na leh maˍ paˍ kaꞈ hk'a dehꞈ gu leh te g'a k'o, teˇ pawˆ teˇ chi daꞈ jaˇ ve chaw ceh kaꞈ gu g'a cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ maˇ heˆ mehˍ. Chi hteˇ k'oˆ k'o, ponˬ ve ceh te g'a kaꞈ ponˬ ve mehˍ nawˬ kaˆ. Awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ te chehˇ laˇ. Awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ aˉ hk'aw chehˇ ve chaw, a shu yawˇ ve miˇ ma htaꞈ haꞈ chehˇ laˇ. Chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a huˉ yeˬ ve mehˍ. Nyi a taˍ sheˍ, yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e le. Chi yoˬ mehˍ, g'a shaˉ ve, awˬ pa hkawˇ g'a na g'a yawˆ yan ve, leh awˬ pa hpehꞈ k'o yaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ maˍ ve. Chi yoˬ mehˍ, awˬ k'aw teˇ maˬ ngaˬ Hkriꞈ yaˇ ve kanˉ. Hk'aˬ hk'e te leh Hkriꞈ yaˇ ve kanˉ k'aw lawˉ uiˍ jaˇ ve tehꞈ k'oˆ k'o, nyi a laˇ sheˍ. Shu aꞈ maˇ maˍ, shu nyi ma nyi aꞈ shaˉ ma kaꞈ ngaˬ ve a k'aw lawˉ kaꞈ nyi aꞈ shaˉ leh g'a nyi g'a ve ngaˬ ve yehˬ k'a k'oˆ ve chi teˇ maˬ yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ hk'aw lo awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ ve chi beuꞈ yehˬ k'a awˬ baˬ hpawˇ k'o hehnˇ jaˇ. Laiˉ g'a k'o saˍ laꞈ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, cawˬ yehˬ k'a kaꞈ maˇ nyi nyi a. Oˇ baˬ hpawˇ k'o hehnˇ jaˇ, tawˆ k'ai ve te ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve liꞈ hpu maˇ hawˍ ve. Chi pa taw G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve a k'aw lawˉ nawˬ nyi aꞈ shaˉ cawˇ ve, nawˬ ve awˬ vuiˬ lonˉ lehˬ ngaˬ ve awˬ hpawˇ, ngaˬ ve awˬ miˇ, ngaˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ, ngaˬ ve awˬ pa awˬ e, a k'aw lawˉ teˇ maˬ mehˍ. Chi aꞈ nyi aꞈ shaˉ g'a htaˇ, awˬ baˬ hpawˇ tawˆ e ve daꞈ jaˇ hpehꞈ la ve mehˍ. Nyi a laˇ sheˍ awˬ lawn chi ca nyi k'o, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ve htaꞈ g'a haꞈ ve, awˬ miˇ awˬ hpawˇ hkawˇ g'a na ve leh, yaˇ k'o awˬ pa awˬ e hkawˇ g'a na ve maˇ k'oˆ leh, yawˆ yan maˇ k'oˆ leh, awˬ pa awˬ e k'o yaˇ g'a maˍ ve k'o, chi ceuˬ yaꞈ k'awˇ maˬ. Chi hk'aˬ hk'e te chehˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo daꞈ chehˇ laˇ, huˉ yeˬ chehˇ laˇ. Hk'aw teˇ g'aˇ cha le, awˬ hpawˇ ma hpawˇ cha laˇ, leh awˬ pa awˬ e hpawˇ cha laˇ, yaˇ hpawˇ cha laˇ. Awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve chi nyi awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma yoˬ. A yeˇ uiˍ jaˇ ve maˇ huiˉ shiˍ htaˇ kaꞈ, yaˇ nehˬ hpehꞈ k'o awˬ hpawˇ maˇ huiˉ shiˍ htaˇ g'a gu cawˇ ve. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ maˇ huiˉ shiˍ htaˇ kaꞈ, maˇ huiˉ shiˍ htaˇ gu daꞈ k'o le, ceh nyi yaˇ nehˬ neˇ ceh beuꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ ve maˇ huiˉ shiˍ ve awˬ hpawˇ cawˬ chehˇ ve yaˇ nehˬ maˇ k'oˆ le. Nawˬ leh hk'a dehꞈ gu k'o, a shu heuˆ cawˇ kaꞈ, heuˆ cawˇ ve teˇ g'aˇ g'a k'o, haꞈ daꞈ ve chi kaꞈ paˉ maˇ cawˬ maˇ oˬ ve. Yaˇ k'awꞈ cawˬ laˇ k'o, paˉ maˇ cawˬ laˇ k'o nawˬ gu laˬ law. Leh yaˇ k'awꞈ maˍ ceh kaꞈ paˉ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi a shiˍ a shu yawˇ teˇ g'aˇ awˬ to ceh kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ gu leh, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma ca te ve hpehꞈ la hk'awꞈ nawˉ k'o, g'aˇ hteꞈ haˍ ve mehˍ. Chi pa taw awˬ lawn chi k'oˆ chehˇ ve le, yaꞈ nyi k'o aˉ ve hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo nyi laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve kanˉ chi maˇ te maˇ hpehꞈ ve chi teˇ maˬ mehˍ. Leh dawˇ law kuiˬ cawˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yehˬ k'a, oˬ, cawˇ g'a taˍ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ, awˬ pa awˬ e awˬ yaˇ awˬ duˬ nyi a laˇ sheˍ mehˍ. Hkriꞈ htaꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hawˉ chehˇ awˬ ceuˬ awˬ k'oˆ taˍ ve, awˬ hpawˇ hpehꞈ ve maˇ k'oˆ, awˬ miˇ ma maˇ k'oˆ, yaˇ maˇ k'oˆ, awˬ pa awˬ e maˇ k'oˆ, dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ teˇ yan laˇ ve chi pa taw, aˉ nyi k'oˆ ve le, awˬ hk'aˇ lonˉ ca nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e awˬ hpawˇ awˬ miˇ leh awˬ yaˇ awˬ duˬ chi G'uiˬsha hkawˇ g'a na ve, chi aˉ nyi k'oˆ k'ai leh ngaˬ hui g'uˇ suhˍ haˆ k'ai le. Chi htaꞈ ca nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cuˇ caˇ cawˇ leh yaꞈ nyi chaw kaꞈ chehˇ ve g'a kaˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le. Ngaˬ g'a shiˍ ve yaꞈ nyi ngaˬ ve kanˉ G'uiˬsha kanˉ te gaˇ ve chaw k'oˆ ve mehˍ. G'uiˬsha tcuh laˇ ve ngaˬ ve kanˉ a k'aw lawˉ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma, ngaˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ, ngaˬ ve awˬ pa awˬ e, chi teˇ maˬ yoˬ mehˍ teˇ g'aˇ le kaꞈ. Chi pa taw chi teˇ maˬ te g'a ve awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo yehˬ k'a kaꞈ g'aˇ hteꞈ daꞈ la ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ yehˬ k'a hk'aw lo a shu cawˬ le, awˬ hpawˇ awˬ miˇ awˬ pa awˬ e awˬ yaˇ awˬ duˬ k'oˆ ve chi le Liꞈ hpu ca nyi k'o, chi pa taw awˬ ha chi teˇ maˬ hk'a dehꞈ nyi g'a piˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hawˉ lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yawˆ yan daꞈ k'oˆ teˇ maˬ yehˬ k'a ngaˬ hui kaˇ lo yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ le le awˬ hpawˇ hpehꞈ ve chaw awˬ hpawˇ kanˉ hk'a dehꞈ g'a te g'a ve, awˬ miˇ ma hpehꞈ ve chaw awˬ miˇ ma kanˉ hk'a g'a te g'a ve, hk'awꞈ nawˉ yawˇ yaˇ cawˬ laˇ k'o awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve nyi awˬ pa awˬ e kanˉ htaꞈ ma le hk'a g'a te ve, chaw hk'aw lo nyi ve awˬ hk'aw lo nyi laˇ sheˍ. Chi nyiˇ g'aˇ chi awˬ lawn k'o teˇ to teˇ shaˍ teˇ hpehꞈ ve, yaˇ hu ve, yaˇ nyi haꞈ shaˉ ve kaꞈ, yaˇ maˍ ve kaꞈ, oˇ teˇ maˬ tawˆ la piˇ. Chi beuꞈ hk'e ve law, awˬ pa awˬ e k'o yaˇ teˇ g'aˇ haꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ ve ceˇ. Yaˇ k'o teˇ g'aˇ k'o maˍ gaˇ ve tawˇ ceh yaw maˍ gaˇ ve, teˇ g'aˇ k'o jawꞈ maˍ gaˇ ve, dawˇ hk'aˇ chi maˇ hawꞈ daꞈ. Haiˬ te cawˬ leh, leh teˇ g'aˇ k'o a teˇ hkui awˬ lawn ngaˬ k'oˆ tuˬ ve sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ maˇ k'oˆ le, yehˬ k'a hk'aw lo pa haˉ cawˬ ve awˬ hpawˇ miˇ ma chi maˇ hawꞈ daꞈ laˇ k'o, yaˇ teˇ g'aˇ k'o haꞈ jaˇ, teˇ g'aˇ k'o maˇ haꞈ ve hk'e le k'awꞈ te ve, chi kaꞈ maˇ hpehꞈ mehˍ. Teˇ kaꞈ kaꞈ k'o hawˉ hk'aˆ ceh dawˇ cawˇ jaˇ ve, teˇ kaꞈ kaꞈ k'o yaˇ miˇ aꞈ dawˇ cawˇ jaˇ ve teˇ ceh k'o k'awꞈ cawˬ ve. Nyi G'uiˬsha piˇ laˇ k'o, yaˇ miˇ daꞈ laˇ, hawˉ hk'aˆ ceh daꞈ laˇ, hk'a shuˉ e laˇ. Chi kaꞈ na maˇ g'a leh k'awꞈ yaˇ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ ve kaꞈ, maˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ k'o pa haˉ cawˬ ve. Chi pa taw nyi laˇ sheˍ, ngaˬ hui ve kanˉ chi teˇ maˬ k'awꞈ lehˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi awˬ shu awˬ taˇ nyi, a shu shawˉ yehˬ k'a nyi. Ngaˬ awˬ miˇ ma hpehꞈ ve ngaˬ hk'aˬ htaꞈ ma gu cawˇ le. Aˬ htoꞈ ma g'a hiˉ g'a jawˬ cawˇ le. Aˬ htoꞈ ma g'a te g'a cawˇ le. Dawˇ nyi sheˍ a shu yawˇ to. Ngaˬ awˬ hpawˇ hpehꞈ ve k'o, ngaˬ meh daꞈ ve awˬ hpawˇ, G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ g'a ve awˬ hpawˇ hpehꞈ chehˇ laˇ. Ngaˬ te ve ngaˬ miˇ ma awˬ pon hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Ngaˬ leh awˬ pa hpehꞈ k'o, yehˬ k'a yaˇ awˬ pon hk'aˬ hk'e te chehˇ le. Ngaˬ leh yaˇ hpehꞈ ve k'o hk'aˬ hk'e te leh, awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yan meh k'o, awˬ viˉ htaꞈ yawˆ yan ve chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ chi na g'a piˇ mehˍ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ ve kanˉ k'oˆ htaˇ lehˬ, ngaˬ hui a k'aw lawˉ teˇ maˬ G'uiˬsha tcuh laˇ ve awˬ baˬ hpawˇ maˇ mehˍ, ngaˬ ve yehˬ k'a. Chi maˬ k'oˆ a laˇ k'o, chehˇ ve caˇ ve dawˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a nyi haꞈ shaˉ ve naˉ. Yaˇ uiˍ la cawˇ maˇ k'oˆ, daꞈ la hpawˇ maˇ k'oˆ, awˬ hpawˇ miˇ ma chehˇ sha hpawˇ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le hpawˇ kaꞈ g'a nyi haꞈ shaˉ daꞈ ve, g'a ga daꞈ ve, hk'a biˇ g'a cawˬ ve. Chi pa taw, chi hk'e k'oˆ laˇ k'o, shu miˇ shu yaˇ taˇ nyi k'oˆ ve kaꞈ teˇ hkawˇ yoˬ mehˍ. Laˇ g'a pa cawˬ ve awˬ viˉ ma teˇ hpaˍ, oˇ shu a shu hpawˇ a nyi nawˬ maˇ shuˍ k'oˆ jaw laˇ. Awˬ hpawˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ, oˇ shu miˇ ma nyi nawˬ maˇ shuˍ. Nawˬ ve mehˆ shiˍ chi nawˬ ve awˬ hpawˇ nawˬ ve awˬ miˇ ceh g'a nyi ve mehˍ. Leh yawˇ daꞈ jaˇ tuˬ k'o g'a ga piˇ ve, g'a nyi haꞈ shaˉ piˇ ve, taˇ tehˆ oˇ shu miˇ a nyi leh k'awꞈ k'oˆ chehˇ hk'e htaˇ g'a kaˇ chehˇ laˇ, oˇ shu yaˇ nyi nawˬ maˇ shuˍ. Shu a nyi k'oˆ ve, taˇ k'oˆ mehˍ chi teˇ maˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ hk'aˇ chi a tehˆ nyi leh gu a. Yaꞈ nyi g'uˇ suhˍ mehˍ. A k'aw lawˉ a shu yawˇ to g'a gu ve mehˍ. Nawˬ maˇ gu leh awˬ hpawˇ taˇ maˍ mehˍ. Maˇ ca na. A meh teˇ k'oˆ lo nawˬ shu a nyi k'oˆ laˇ tuˬ nawˬ. A shu yawˇ to gu leh awˬ hpawˇ kaꞈ yoˬ, a shu yawˇ to gu hk'awꞈ nawˉ g'a hteˇ daꞈ la piˇ. Chi lehˬ ngaˬ hui ve a k'aw lawˉ kaˇ lo yoˬ mehˍ. Awˬ baˬ hpawˇ lo maˇ k'ai htaˇ a shu yawˇ ve yehˬ k'a g'a nyi haꞈ shaˉ g'a ve leh ngaˬ tawˇ hkawˇ yaw gaˇ laˇ ve le. Chaw kaꞈ chehˇ a ve chi ngaˬ yehˬ k'a hk'aw lo awˬ shinˉ g'a caˇ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ laˬ ve meh cawˬ. Yehˬ k'a hk'aw lo oˇ hk'e maˇ heˆ k'o ngaˬ maˇ laˬ cawˬ, shu maˇ maˍ haˉ le. Chi pa taw, saˍ ma naˍ piˇ hk'aˬ htaˇ g'a kaˇ chehˇ ve ngaˬ law chi k'o, yehˬ k'a pa taw awˬ suhˉ g'a caˇ chehˇ ve, yehˬ k'a pa taw chaw kaꞈ oˇ kaꞈ bon hkawˇ maˍ chehˇ ve, yehˬ k'a pa taw Liꞈ hpu cawˇ yehˬ maˍ chehˇ ve, yehˬ k'a leh maˇ daꞈ laˇ k'o maˍ maˇ hpehꞈ. Yehˬ k'a pa taw ceuˇ caoˬ te chehˇ ve, yehˬ k'a huˉ yeˬ g'a hk'awꞈ nawˉ mehˍ, oˇ hk'e maˇ heˆ k'o te maˇ g'a mehˍ. Chi pa taw yehˬ k'a maˇ daꞈ k'o maˇ hpehꞈ. Leuˉ leh chaw hk'oˆ sheh k'ai ve leh bon hpawˇ k'o haˍ jaˇ yoˬ mehˍ. Aˬ htoꞈ ma kaꞈ yehˬ k'a maˇ daꞈ laˇ k'o leh, yawˇ k'oˆ ve kaꞈ maˇ ca na. Lehˬ naˉ g'a shiˍ ve teˇ naꞈ maˇ yaw kaꞈ yawˇ ve a shaꞈ a teꞈ hk'aˇ tawˇ hkawˇ chi awˬ viˉ awˬ nyi g'a kaˇ k'ai awˬ maˇ heˆ laˇ. Nawˬ ngaˬ maˇ shiˍ leh ngaˬ hkawˇ na ve naˍ maˇ shiˍ. Nawˬ laˇ awˬ saˍ laꞈ shaˍ pawˆ chehˇ ve maˍ laˇ k'o maˇ ca na naˍ maˇ shiˍ. Awˬ lawn k'o yawˇ awˬ lawn shiˍ a. Meuˇ a laˇ ve ceh awˬ yanˇ te peuˬ ve ceh yoˬ. G'a kaˇ ve laˇ g'a. Chi pa taw a yeˇ uiˍ jaˇ ve yehˬ k'a a k'aw lawˉ teˇ maˬ mehˍ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve leh g'a shiˍ ve yehˬ k'a lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na daꞈ jaˇ leh G'uiˬsha nawˬ a laˇ taˍ ve yehˬ k'a awˬ pon, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ, naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kanˉ yehˬ k'a htaꞈ nyi g'a haꞈ shaˉ leh awˬ shiˉ g'a caˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui kanˉ naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ uiˍ jaˇ ve maˇ te maˇ hpehꞈ ve, oˇ ve teˇ maˬ lehˬ ngaˬ hui ceuˇ caoˬ mehˍ. Ngaˬ hui ve ceuˇ caoˬ, ceuˇ caoˬ chi hk'aˬ hk'e le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ laˇ k'o, laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve teˇ geh chehˇ laˇ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ moˍ chi hk'e hpehꞈ ve naˉ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te g'a cawˇ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ laˇ k'o, chi beuꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve hk'aw ceuˇ caoˬ chehˇ k'o maˇ heˆ k'o hk'aw teˇ ceuˇ caoˬ ve chehˇ k'o, oˇ teˇ caoˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shawˍ ve maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw awˬ lawn chi kaꞈ g'a na g'a tuˬ a ciˉ loˍ law. Nyi a taꞈ sheˍ cawˬ k'o lo k'oˆ laˇ ve chi awˬ lawn tcuh sehˉ te leh, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui k'oˆ htaˇ lehˬ, bon lawˬ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ. Ngaˬ leh teˇ cawˬ yaˇ hpehꞈ k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ a yiˇ g'a yuˬ ve chi, oˇ kaˬ lo awˬ moˍ awˬ hk'aw lo g'a gaˬ leh bon g'a lawˬ ve leh g'a te kuiˬ g'a te cawˇ ve g'a te ve yoˬ. G'uiˬsha bon yehˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma kanˉ cawˬ le. Liꞈ hkawˇ k'a ve, chi kaꞈ hpehꞈ ve, yehˬ suhˉ ve, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ g'aˇ piˇ ve, liꞈ hpu maˍ ve, hpu taˇ ve, teˇ shaˉ k'awꞈ nawˉ awˬ lawn chi k'oˆ tuˬ yoˬ. Chi pa taw laiˉ ceuˬ cawˬ kaꞈ nyi a sheˍ aˬ htoꞈ ma g'a te cawˇ ve bon yehˬ. Yaꞈ shu yehˬ k'a te peuˬ k'awꞈ nawˉ ngaˬ hui kanˉ naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ liꞈ hpu k'aw ca nyi k'o lehˬ, ngaˬ hui a yiˇ g'a yuˬ ve chi yonˍ ve chaw hui awˬ pon ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a nyi haꞈ shaˉ ve mehˍ. Ceuˇ caˬ k'oˆ laˇ k'o, laiˉ moˍ cawˬ ve chi beuꞈ awˬ lawn chi kaꞈ a ciˉ na g'a tuˬ dawˇ law ve mehˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ shuˍ daꞈ. Teˇ moˍ k'o iˉ kaˆ tuˬ awˬ moˍ, teˇ moˍ k'o iˉ kaˆ tuˬ awˬ moˍ maˇ k'oˆ kaꞈ iˉ kaˆ tuˬ ve cawˬ ve, maˇ heˆ laˇ. Teˇ moˍ k'o awˬ meh laiˉ ceuˬ yehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ laiˉ moˍ awˬ hk'aw lo meh ngaˬ hui g'a na g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve mehˍ. Aˬ htoꞈ ma pa taw laiˉ moˍ cawˬ ve chi na g'a laˇ. Chi g'a na g'a ve mehˍ. Awˬ lawn chi aꞈ na maˇ g'a leh chi beuꞈ k'o, pa haˉ cawˬ jaˇ paˆ ceuˇ caoˬ kaꞈ leh ngaˬ chaw hk'aw lo ceuˇ caoˬ ve ceuˇ caoˬ สมาชิก ceuˇ caoˬ yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ, oˇ teˇ g'aˇ ve dawˇ hk'aˇ, oˇ teˇ g'aˇ ve awˬ hk'aˇ, oˇ teˇ g'aˇ ve maˍ hk'aˇ awˬ moˍ nehˉ maˇ heˆ ve awˬ moˍ hk'aw kaꞈ tawˆ k'ai leh hk'a suh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve g'a cawˬ. Chi shaˍ teꞈ g'a teˇ g'aˇ na g'a ve mehˍ. Awˬ lawn chi htaꞈ teˇ geh na leh, aˬ teˇ geh na hk'awꞈ ve kaꞈ awˬ yanˇ yuˬ tuˬ Liꞈ hpu g'aw shaˍ teˇ geh g'aw laˇ sheˍ. Nawˬ hui shiˍ taˍ ve hk'e, Awˬ pa teˇ g'aˇ lehˬ, a shu yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te piˇ ve hk'e, ngaˬ hui nawˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ peꞈ laˇ leh, dawˇ sha gaˇ sha tuˬ te laˇ ve yoˬ. G'uˇ suhˍ k'ai, G'uiˬsha htaꞈ keunˍ ve hk'e ceh te tuˬ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ tawˇ piˇ ve yoˬ. Yawˇ ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ, yawˇ nawˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ laˇ peuˬ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve g'uˇ suhˍ k'ai, nawˬ hui lehˬ ngaˬ hui maˍ laˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ haꞈ yuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve htaꞈ chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ hk'e nawˬ hui shawˍ taˍ leh haꞈ yuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ hui shawˍ taˍ leh haꞈ yuˬ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve lehˬ, nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ k'o chi, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ oˇ ve Hteˇsaˍlawˇniˆ ceuˇ caoˬ bvuhꞈ piˇ leh, ceuˇ caoˬ chi teˇ maˬ hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve ngaˬ g'aw le. Awˬ lawn k'o, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve G'uiˬsha ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ chi oˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ hpawˇ ve ceuˇ caoˬ k'oˆ ve le. Yawˇ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Nawˬ hui henˇ yuˬ jawˬ yuˬ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ, yawˇ hui lehˬ Yuˇdaꞈ chaw hui ve laꞈ hk'aw lo tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve hk'e, nawˬ hui htawˇ nawˬ hui ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve laꞈ hk'aw lo tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Nyi a taꞈ shiˍ awˬ lawn chi k'oˆ k'o, yaꞈ sheh awˬ hk'aw lo teˇ taw ca nyi k'o k'o, ceuˇ caˬ chi teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ ve, na yuˬ ve hk'aw lo hk'aˬ hk'e le nyi sheˍ, G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve pa taw tuꞈ ve hkanˍ ve kaꞈ huˉ yeˬ g'a ve meh. Ngaˬ htaˇ miˬguiˬ awˬ tcuhˍ yaꞈ ve maˇ cawˬ, yaꞈ hk'aˇ maˇ miˬguiˬ k'o cawˬ a paˆ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve bon hehˇ ve, bon lawˬ hehˇ ve chaw ca maˇ meh. Teˇ hkui k'o yaˇ miˇ awˬ moˍ, yaˇ nehˬ awˬ moˍ, hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ maˇ k'o awˬ moˍ lonˉ te ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ tcuhˍ yaꞈ ve gaˬ laˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ naˍ maˇ sheˍ. Laiˉ pawˆ dawˇ nyi k'o tcuhˍ yaꞈ ve tawˆ laˇ k'o paˉ tawˆ laˇ ve oˇ teˇ maˬ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ ngaˬ ceuˇ caˬ yaˇ hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'o hk'aˬ ma awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve hk'aˬ ma yuˬ yeˬ ve tehꞈ hpehꞈ ve meh. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'aw lo aˬ htoꞈ ma yaꞈ daꞈ chehˇ ve le maˇ oˬ ve yaꞈ nyi. Awˬ baˬ hpawˇ ve ca dawˆ la ve laˇ, ca yaꞈ la ve laˇ. Awˬ hk'aw hpawˇ meh. Aˬ htoꞈ ma pa taw oˇ hk'e hpehꞈ ve le. Ceuˇ caˬ ngaˬ caˇ paˍ maˇ cawˬ htaˇ miˬ hk'aw lo awˬ moˍ maˇ ca yaꞈ la ngaˬ hui aꞈ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'aw lo yaꞈ daꞈ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw leh, yehˬ k'a caˉ daꞈ laˇ. Yehˬ k'a hk'aw yaꞈ daꞈ leh ceuˇ caˬ hk'aw yaꞈ daꞈ la ve meh. Oˇ ve kaꞈ teˇ hk'aˇ hk'a dehꞈ mawˬ chehˇ a. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ chehˇ ve le, ngaˬ hui ceuˇ caˬ k'oˆ lo hk'aˬ hk'e g'a na g'a le. Chi awˬ lawn a ciˉ k'oˆ leh shu peu daꞈ ve kaꞈ a ciˉ na g'a chehˇ ve. Ceuˇ caˬ k'oˆ le k'o, cawˬ k'oˍ lo tawˇ hkawˇ yehˇ chehˇ ve chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ngaˬ hk'aw kaˬ lo chehˇ ve hk'aˆ k'o, oˇ kaˬ lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˬ ve mehˍ laˇ. Oˇ ve mehˬ ngaˬ hui awˬ vuiˬ g'a yuˬ ve. Ngaˬ hk'aw kaˬ lo teˇ kaꞈ hk'aˆ chehˇ ve, hk'aw kaˬ teˇ kaꞈ oˇ chehˇ leh bon lawˬ k'o, oˇ ve teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ ceuˇ caˬ hk'e g'a shawˍ ve. Laˇ g'a na nyi laˇ ve nyi taˍ sheˍ, ngaˬ k'o awˬ hk'aw k'oˆ chehˇ ve, oˇ awˬ hk'aw k'oˆ สมาชิก ca te ve hk'e, mvuhˇ hk'aw ca chehˇ ve k'o, hk'aw hk'e te leh hk'aw teˇ kaꞈ te cawˇ leh, chi ngaˬ dawˇ hk'aˇ ceh mehˬ. Nawˬ ve yoˬ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ yaꞈ la maˇ shiˍ. Laˇ kaꞈ chi hk'e na laˇ htaˇ k'oˆ piˇ ve awˬ lawn k'o, taˇ ve kaꞈ na laˇ ve cawˬ ve le. Hk'aw kaꞈ taˇ cawˇ leh ngaˬ hpu taˇ ve mehˬ. Oˇ hk'aw k'oˆ ve bon yehˬ laˇ. Maˇ heˆ k'o ngaˬ mvuhˇ hk'aw chehˇ k'o, ngaˬ geh bon lawˬ la k'o ngaˬ geh taˇ cawˇ laˇ. Ngaˬ k'oˆ piˇ ve, nawˬ leh hk'awꞈ ha pa maˇ k'oˆ, teˇ hk'awꞈ awˬ leuˉ k'ai k'o le, ngaˬ dawˇ hk'aˇ ceh mehˬ chi le. Na laˇ leh k'oˆ piˇ ve, teˇ hk'awꞈ maˇ k'oˆ, hk'awꞈ ha pa awˬ leuˉ k'ai k'o, nawˬ k'oˆ nawˬ ve bon yehˬ maˇ g'a bon maˇ g'a lawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ teˇ kaꞈ jiˆ k'ai leh, teˇ hk'awꞈ hk'e laˇ hk'awꞈ ha pa awˬ leuˉ k'ai k'o, teˇ pawˆ teˇ nawˬ chehˇ ve teˇ caˬ k'oˆ piˇ, ngaˬ chi teˇ hkui ngaˬ nawˬ teˇ caˬ geh maˇ g'a bon lawˬ laˇ mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aw kaꞈ chehˇ ve le k'oˆ leh, teˇ naꞈ kaꞈ k'oˆ piˇ leh, oˇ chi teˇ hkui teˇ yanˇ laˇ, 20 hk'awꞈ cawˬ kaꞈ chehˇ ve cawˇ laˇ hk'e k'o, teˇ pawˆ teˇ hk'e k'oˆ daꞈ leh, oˇ สมาชิก hk'e le g'a te ve k'oˆ piˇ ve. Cawˬ maˇ chehˇ hk'awꞈ nawˉ nawˬ k'awꞈ la hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e maˇ te law maˇ oˬ ve chi, awˬ lawn k'oˆ laˇ ve awˬ lawn k'o, maˇ maw k'o ngaˬ leuˆ daꞈ ve awˬ shiˍ loˍ ve a, naˍ baꞈ shoˉ ve la ve a, aˬ htoꞈ ma kawˆ leh shaw law chehˇ a. Ngaˬ kawˆ jaˇ, ngaˬ naˍ baꞈ maˇ g'a la ve a. Nyi a taꞈ sheˍ, nawˬ ceuˇ caˬ awˬ meh te ceuˇ caˬ chi yawˇ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ maˍ, awˬ shiˉ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a caˇ caˇ hk'e te ceuˇ caˬ yaˇ hpehꞈ leh hk'e k'o, mawˇ ngaˬ geh ca chehˇ leh ngaˬ hui bon hkawˇ na k'o, oˇ yehˬ k'oˆ piˇ ngaˬ le, teˇ hk'awꞈ mawˇ geh chehˇ k'o, oˇ daꞈ ve g'a te g'a henˇ g'a jawˬ leh, nawˬ k'awꞈ k'awꞈ e hpehꞈ ve teˇ nyi k'o, k'awꞈ e a paˉ maˇ cawˬ. Chi hk'e maˇ te law laiˉ kaꞈ, hk'e te g'awˬ daꞈ chehˇ ve สมาชิก k'oˆ leh, leh laˇ g'a k'o, teˇ g'aˇ k'o, oˇ baˬ mvuhˇ miˬ ca chehˇ maˇ k'oˆ, laiˉ kaꞈ mawˇ mvuhˇ hk'aw ca chehˇ leh kanˉ kaꞈ ca te g'a k'o, hpu kaꞈ cawˬ paˉ k'awꞈ taˇ k'awꞈ a k'oˆ ve law. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ piˇ piˇ le, cawˬ paˇ awˬ bon hkawˇ kaꞈ maˇ maˍ yaw, maˇ nyi a shaˉ peꞈ. Chi awˬ lawn kaꞈ teˇ g'aˇ ngaˬ nawˬ te daꞈ ve yaꞈ hk'aˇ k'oˆ gaˇ ve le. Nawˬ hk'aw kaˬ lo chehˇ k'o, oˇ ceuˇ caˬ oˇ teˇ maˬ ve awˬ ti nawˬ g'a na g'a ve G'uiˬsha ngaˬ ceˇ cawˬ chi teˇ maˬ piˇ laˇ leh G'uiˬsha geh bon g'a lawˬ maˇ k'oˆ leh ngaˬ g'a te g'a cawˇ ve, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ pon ngaˬ ceˇ cawˬ geh k'ai k'o oˇ ve g'a ngaˬ ve kanˉ yoˬ meh. Hk'aˬ hk'e g'a k'oˆ g'a maˍ cawˇ ve g'a yaw cawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ pon awˬ htoꞈ ma ngaˬ g'a te cawˇ ve yoˬ meh. Chi ngaˬ ve kanˉ. Chi pa taw awˬ lawn chi g'a na g'a ve awˬ hk'aw lo nyi laˇ sheˍ. Chaw hk'aw lo k'oˆ laˇ ve le. Liꞈ hpu teˇ nyiˇ taw g'aw leh nyi a shaˍ. Awˬ lawn chaw hk'aw lo Liꞈ hpu leuˆ yuˬ taˍ ve laiˉ taw ca nyi leh ca nyi htaˇ, chaw hk'aw lo k'oˆ ve, zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve chaw nawˇ laˇ-oˆ, suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu laˇ-oˆ. Chi Hkriꞈ yaˇ k'oˆ piˇ chehˇ ve, Hkriꞈ nawˬ hui htaꞈ awˬ g'euˆ ba laˇ ve tuˬ yoˬ. Hk'e te leh nawˬ hui hk'aˬ hk'e dawˇ ve htaꞈ, dawˇ ve te ve htaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ-oꞈ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve le. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw hk'e taˇ te, yaꞈ hk'aˇ cuˇ cawˬ ve chi hk'e hpehꞈ piˇ. Chi Hkriꞈ yaˇ k'oˆ chehˇ ve, Eˇfeˇsuꞈ. Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ nyi awˬ nyi awˬ haˉ haiˬ ve htaꞈ pa taw awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ. Chi htaꞈ pa taw cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw taˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve shiˍ puiˉ ve chaw hpehꞈ piˇ k'oˆ leh, a pehˉ meuˇ g'uiˬ k'oˆ htaˇ le, dawˬ bvuhˆ ve taˇ te. Oˇ hk'e te ve lehˬ, te ponˬ te leuˉ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu hk'a biˇ chehˇ. Ceˇ cawˬ g'a piˇ chehˇ ve naˉ le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ g'a fuiˍ g'a nyi leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ k'oˆ ve, chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ, k'a muiˬ ve tawˇ hkawˇ, co ha hpawˇ ve caˉ daꞈ ve k'a muiˬ ve tawˇ hkawˇ maˇ k'oˆ le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ-oꞈ. Bon yehˬ hk'aw te chehˇ laˇ. Chi ngaˬ hui kanˉ yoˬ. Bon yehˬ hk'aw hk'e k'o, bon ceh lawˬ la ve taˇ te. Laˇ g'a k'o bon lawˬ ve ngaˬ ceˇ cawˬ yaˇ k'oˆ piˇ ve, awˬ jaˇ cawˇ yawˇ kaꞈ maˇ laˬ laˇ. Aˬ mvuhˇ teˇ hkui hk'e te ve law. A k'aw lawˉ te te mawˬ, teˇ yanˇ maˇ dawˇ cawˇ k'o, cawˬ ve teˇ hpaˍ k'o liꞈ hkawˇ k'a maˇ dawˇ cawˇ k'o, liꞈ hkawˇ k'a htaˇ kaꞈ maˇ laˬ. Oˇ le, bon maˍ htaˇ ceh laˬ ve leh, teˇ hpaˍ hpaˍ liꞈ hkawˇ k'a ve dawˇ cawˇ k'o, liꞈ hkawˇ k'a ve te aˉ laˇ k'o, bon maˍ htaˇ k'o k'awꞈ tawˆ e ve. Hk'e te ve leh, oˇ hk'awꞈ nawˉ k'o, chi teˇ hkui ngaˬ bon yehˬ hk'aw lo k'o, awˬ chiˉ awˬ gaˬ oˇ te caˇ ve leh, teˇ lehˬ 11 lehˬ hkawˇ leh k'o hpehˇ piˇ ve naˉ. Hk'e k'o, 11 nyi awˬ leuˉ teˇ hkawˇ g'a k'ai ve cawˇ kaꞈ bon maˍ zuhˬ leh le. Hk'e k'o, hpu taˇ htaˇ k'o, teˇ g'aˇ k'o maˇ chehˇ ve k'awꞈ tawˆ e ve k'awꞈ cawˬ ve. Oˇ tawˇ hk'aˬ hk'e te cawˇ leh nyi, teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ hk'e te leuˆ yuˬ laˇ ve lawˬ hkawˇ piˇ ve haˆ laꞈ 15 naˍ hti bon maˇ lawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ g'a taˍ htaˇ kaꞈ teˇ geh taˍ gaˇ ve leh, maˇ hpehˇ ceh k'o taˇ tu. Yaˇ kaꞈ k'oˆ piˇ ve le, yaˇ ehˉ ceh k'o โทรศัพท์ kaꞈ a ciˉ taˇ te keu laˇ htawꞈ. Maˇ k'oˆ jaw laˇ nawˬ bon yehˬ hk'aw taˇ hpaw. Sheˉ nyi k'o, hpaw k'o kaꞈ oˇ maˇ kaˇ ve teˇ ceuˬ g'a te ve. Oˇ htawˇ teˇ g'aˇ k'o la ce k'awꞈ te laˇ k'o, te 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 k'o pa taw lawˬ hkawˇ maˇ taˍ-oˬ. Sho shaꞈ jaˇ bon yehˬ hk'aw kaꞈ hk'e hpehꞈ chehˇ ve vaˬ. Oˇ gaˇ ve nyi taˍ sheˍ, ngaˬ hui a shu yaˇ awˬ loˍ te tuˬ maˇ heˆ bon yehˬ hk'aw lo. Aˬ htoꞈ ma te gaˇ kaꞈ nawˬ aˉ hk'aw te hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ bon yehˬ taˇ te mehˍ. Chaw kaˬ lo nyi taˍ sheˍ, hteˇ lehˬ sha lawˬ k'oˆ leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve chi teˇ maˬ g'a g'aꞈ yuˬ ve mehˍ. Aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ taˍ leh yehˇ ve awˬ hk'aw hk'aˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve hk'e g'a na yuˬ ve, ngaˬ ve kanˉ yuˬ baˬ ceh. Bon yehˬ hk'aw hk'aw bon yehˬ ve awˬ liˇ cawˬ ve chi hk'a dehꞈ g'a na g'a ve, chi teˇ maˬ g'a te piˇ ve leh chaw k'awꞈ lo k'oˆ a le, oˇ hk'e te hk'awꞈ nawˉ ngaˬ ceh G'uiˬsha hpawˇ chiˇ mvuh ve hpehꞈ k'o nyi sheˍ, k'a muiˬ hkawˇ k'a ve leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ meh k'oˆ, chi kaꞈ ngaˬ bon yehˬ hk'aw g'a te ve, ngaˬ kanˉ yuˬ mehˍ. Laiˉ g'aˇ k'o bon yehˬ hk'aw laˬ k'o ca mui leh ca na la ve ceh te ve, tawˇ kaꞈ maˇ yaw. Bon htawˇ bon yehˬ hk'aw baˬ hpawˇ k'awꞈ tawˆ k'o cawˇ ca jaˇ maˇ heˆ chaw chi a, hk'e taˇ te. Leh oˇ yaw hkawˇ chehˇ kaꞈ maˇ daꞈ. Leh teˇ hpaˍ hpaˍ k'o miˇ ma k'oˆ laˇ ve, bon htawˇ ngaˬ hpawˇ k'o cawˬ g'uˇ suhˍ hpuˇ a k'o tawˇ ca yaw daꞈ, chaw ca daꞈ maˇ heˆ. Bon yehˬ k'o maˇ tawˆ e tcuh gaˇ hk'aˬ taˇ cawˬ teˇ hpawˇ tcuh gaˇ k'oˆ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o bon yehˬ hk'aw lo chehˇ ve hk'aw lo ga daꞈ maˍ daꞈ ve awˬ te yoˬ mehˍ. Chaw kaˬ lo le, bon yehˬ hk'aw lo awˬ liˇ te biˇ ve teˇ caꞈ taˇ te mehˍ. Awˬ liˇ k'oˆ k'o awˬ yanˇ cawˇ cawˇ ceh laˬ. Hk'e k'o tawˆ e hk'e ceh leh maˇ laˬ maˇ hpehꞈ lo hk'e maˇ heˆ. Chaw kaꞈ chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e le, chi lehˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ca leh teˇ geh ngaˬ awˬ pon ceh maˇ heˆ, ngaˬ yehˬ k'a pon ceh maˇ heˆ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le kaꞈ yaꞈ nyi a k'aw lawˉ ngaˬ taˍ meh laˇ. Yehˬ k'a G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ leh hk'aˬ ma awˬ suhˉ g'a ve chi teˇ maˬ awˬ viˉ awˬ nyi k'awꞈ pehˬ piˇ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh chi g'aˇ hteꞈ maˇ la tuˬ awˬ te hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw shinˉ nyi bon lawˬ ve ngaˬ hui te chehˇ ve maˇ shiˉ baˬ ve. Hkawꞈ nyi k'o nawˬ yehˬ k'a awˬ pon yeˬ daꞈ jaˇ ve, shiˉ nyi k'o awˬ viˉ awˬ nyi chi ma hpoˆ laˇ ve awˬ pon yoˬ. Chi pa taw dawˇ nyi leh g'aˇ hteꞈ g'a te cawˇ ve chi teˇ shiˉ ngaˬ yehˬ k'a hk'aˬ hk'e gu chehˇ leh bon yehˬ awˬ pon leh G'uiˬsha hk'aw lo uiˍ la tuˬ awˬ viˉ awˬ nyi ngaˬ ceh maˇ heˆ k'oˆ leh nawˬ shaˉ hkiˆ kaꞈ g'a hkanˍ maˍ piˇ cawˇ ve. Shawˉ k'awꞈ e k'o le, chi ngaˬ hui hk'aˬ ma g'a henˇ g'a jawˬ aˉ ve teˇ geh awˬ viˉ awˬ nyi g'a mawˬ daꞈ ve, saˍ laꞈ ma chi teˇ g'aˇ oˇ hk'e awˬ leh awˬ nawˬ ceˇ cawˬ yaˇ kaꞈ hto piˇ cawˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ceˇ cawˬ yaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ g'a ve maˇ heˆ laˇ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve, nawˬ hui lehˬ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon Awˬ pa htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kanˉ yoˬ mehˍ. Nyi a taꞈ sheˍ chi awˬ kaˇ laˇ ve, bon yehˬ hk'aw lo maˇ laˬ ve ceˇ caˬ awˬ yaˇ k'oˆ leh, aˬ htoꞈ ma pa taw pa haˉ cawˬ le le nyi a le, Hkriꞈ yaˇ ceˇ caˬ awˬ lo tawˆ k'ai ve k'oˆ ve, naˍ baꞈ 1% maˇ jaˇ ve yehˬ k'a pa haˉ pa taw. Chi Aˍmeˍriˆkaˍ ve lehˬ chi oˇ ve hk'a lehˬ te laˇ ve, leh nyi awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ maˇ hawˍ daꞈ. Bon yehˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ hawˍ daꞈ le. Ngaˬ maˇ dawˇ cawˇ laˇ k'o, saˍ laꞈ awˬ ngaˇ maˇ daꞈ, awˬ keˇ maˇ daꞈ, saˍ laꞈ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ, saˍ laꞈ tawˇ hkawˇ maˇ yaw puiˉ, awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ maˇ k'awꞈ. Chi kaꞈ naˍ baꞈ nyi teˇ maˬ laˇ shehˆ teˇ maˬ, ceˇ caˬ ha lehˬ bon hkawˇ maˇ te. Chi kaꞈ laiˉ g'aˇ pa haˉ cawˬ ve law. Hpu shi yehˇ ve hk'a gaˬ pa haˉ cawˬ ve, hpu kaꞈ maˇ taˇ awˬ lawn hk'aw le, ceˇ caˬ chi awˬ baˬ hpawˇ maˇ tawˆ ve. Laiˉ g'aˇ k'o ceˇ caˬ yaˇ chi hk'e cawˬ ve mehˍ. Nawˬ nyi ma haꞈ haˉ ve chi hk'e cawˬ cawˬ k'o, ha te leh ceˇ caˬ saˍ laꞈ awˬ g'aˇ maˇ piˇ leh sheh k'a paˍ teˇ geh awˬ g'aˇ maˇ cuˇ leh te leh, a shu yawˇ loˍ te ve teˇ moˍ cawˬ ve chi kaꞈ maˇ jaˇ law mehˍ chi beuꞈ. Leh naˍ baꞈ awˇ, peu daꞈ ve maˇ k'oˆ le, leh te ve dawˇ ve maˇ shuˍ daꞈ. Teˇ kaˬ kaˬ k'o chi hk'e cawˬ ve, nehˉ iˉ kaˆ tuˬ awˬ moˍ k'oˆ leh kaꞈ le, ngaˬ geh chehˇ ve laiˉ moˍ cawˬ ve, teˇ g'aˇ k'o oˇ ve Pentecost kaꞈ cawˬ ve, teˇ g'aˇ k'o oˇ shu bon yehˬ shu g'aꞈ baˬ ve k'awꞈ cawˬ geh laˬ ve teˇ hkui le. Shu maˍ hkawˇ kaꞈ maˇ na, teꞈ chiˉ gu kaꞈ maˇ gu, cawˇ cawˇ e kaꞈ hk'e te maˇ gu a leh hk'e te hpaw toˇ ve teˇ moˍ k'awꞈ cawˬ ve. Oˇ ngaˬ geh k'awꞈ laˬ k'o hk'aˬ hk'e leh k'awꞈ maˍ kaꞈ maˇ k'awꞈ hpehꞈ. Ngaˬ teˇ ceh cawˬ ve mehˍ. Yawˇ yaˇ k'o ngaˬ bon yehˬ chehˇ uiˍ leh, yaꞈ hk'aˇ awˬ pa e chi shu bon yehˬ hk'aw tawˆ la ve shu maˍ hkawˇ kaꞈ maˇ na leh yawˇ lawˬ te gaˇ leh, ngaˬ k'awꞈ maˍ kaꞈ maˇ na. Hk'e te hk'aˬ hk'e te le, yawˇ yaˇ k'o maˇ k'ai, yawˇ geh yawˇ bon yehˬ awˬ suhˉ ca k'ai ve laˇ. Shinˉ nyi k'o maˇ nyi sha awˬ ha hk'aˬ htaˇ g'a mawˬ chehˇ ve, nyi ma kaꞈ naˬ ve le saˍ laꞈ te ve pa taw, k'awˇ naˍ liꞈ hkawˇ laˇ k'o, kaˇ g'aꞈ leh yawˇ yaˇ shehˆ g'aˇ cawˬ ve bon yehˬ hpehꞈ leh awˬ pa e k'o teˇ kaˬ k'awꞈ k'ai ve maˇ daꞈ. Leh teˇ shehˆ oˇ hk'awꞈ nawˉ nyiˇ naˍ liꞈ hkawˇ k'o yaˇ k'awꞈ ca g'awˬ la ve chaw, oˇ hk'e te chehˇ ve teˇ g'aˇ hk'a gaˬ mehˍ. Ngaˬ k'o yaˇ k'oˆ piˇ ve le, teꞈ chiˉ maˇ heˆ, nawˬ pa e hk'aˇ suh yaˇ hpehꞈ pa taw awˬ pa e hk'aˬ hk'e hkawˇ na cawˇ leh yaˇ k'oˆ la awˬ pa e k'oˆ ve, chaw chehˇ nawˬ daꞈ ve awˬ pa maˇ daꞈ ve, oˇ hk'e te ve law. Ngaˬ teˇ ceh hk'e cawˬ ve bon yehˬ mehˍ, awˬ pa e hkawˇ maˇ na le. Oˇ hk'e te leh hk'aˇ yaˇ loˍ te chehˇ ve, maˍ kaꞈ maˇ na. Oˇ hk'e cawˬ ve, chi percent maˇ jaˇ ve le g'a mawˬ ve. Nyiˇ shehˍ leh ceˇ caˬ awˬ liˇ htaꞈ te yaꞈ ve k'o 8%. Laˇ g'a k'o awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ shaˉ, chi g'a shaˉ ve nyi awˬ liˇ cawˬ uˉ peunˍ ve cawˬ ve le awˬ hk'aˇ. K'oˆ gaˇ ve chi ngaˬ hui ceˇ caˬ hk'aw chehˇ k'o ceˇ caˬ ve yoˬ hk'aˇ kaꞈ hk'a g'a shaˉ leh ceˇ caˬ te chehˇ ve kanˉ kaꞈ hk'a g'a na g'a ve k'oˆ ve, chi maˇ te maˇ hpehꞈ mehˍ ve teˇ hpaˍ. Chi pa taw nyi a taꞈ sheˍ ngaˬ hui kanˉ nyi a taꞈ yehˬ k'a hk'awꞈ nawˉ naˍ baꞈ nyi ceˇ caˬ hk'aw lo yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Chi kaꞈ leh ngaˬ hui chehˇ ve saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le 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 nyi ngaˬ hui hk'e te caˉ daꞈ ve sheˍ hk'aˬ ma caˉ daꞈ le. A k'aw lawˉ yehˬ k'a te leh nyi naˍ baꞈ nyi teˇ maˬ ceˇ caˬ. Yehˬ k'a maˇ huˉ yehˬ k'o ceˇ caˬ kaꞈ awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ ve mehˍ. Teˇ geh g'aw laˇ sheˍ. Nawˬ hui haꞈ ve lehˬ awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ-oˆ. Haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chaꞈ-oꞈ. Daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ vawˆ taˍ g'uˇ suhˍ k'ai. Awˬ viˉ awˬ nyi haꞈ daꞈ ve hk'e teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oꞈ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˇ taˍ uiˍ. Yaꞈ hk'aˇ shu htaꞈ taˍ uiˍ piˇ-oˆ. Coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ. Nyi ma hpfuhˇ ve awˬ hk'aw leh Jawˇmawˇ G'uiˬsha bon kanˉ g'aˇ hteꞈ te-oˆ g'uˇ suhˍ k'ai. Dawˇ law ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ-oˆ. Tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ, yeunˇ hkanˍ chehˇ-oˆ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oꞈ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ loˍ ve hk'e pehˬ piˇ ga piˇ-oˆ. Hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi aꞈ shaˉ peuˬ-oˆ. Chi Hkriꞈ yaˇ ve kanˉ mehˍ. awˬ g'aˇ g'a piˇ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Chi beuꞈ laiˉ pawˆ k'o, bon lawˬ ve kaꞈ awˬ liˇ ceh te leh biˇ ve hpehꞈ la k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'o, oˇ htaˇ ve teˇ co e k'o nyi taˍ sheˍ le. Bon yehˬ k'oˆ laˇ k'o, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha yehˬ k'oˆ leh G'uiˬsha mawˬ ve, G'uiˬsha chaw maˍ leh, G'uiˬsha chaw kaꞈ mawˬ daꞈ hpfuhˆ daꞈ leh, G'uiˬsha k'o hk'awꞈ ma awˬ shinˉ g'a ve awˬ te hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ ngaˬ hui bon yaˇ, bon Hkriꞈ yaˇ k'oˆ laˇ k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Laiˉ kaꞈ na maˇ g'a. Ngaˬ ceˇ cawˬ yaˇ choˬ kaꞈ hpehˇ oˇ teˇ kaꞈ k'awꞈ k'ai ve leh chi teˇ hkui laiˉ moˍ hui cawˬ ve, nehˉ bon yaˇ k'awꞈ ca maˍ la ve ca yuˬ la ve kaꞈ cawˬ maˇ heˆ laˇ. Oˇ hk'e te laˇ-oˬ, nyi nyi nehˉ kaꞈ ceˇ cawˬ yaˇ kaꞈ maˇ huˉ yehˬ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Oˇ teˇ g'aˇ maˍ ve cawˇ maˇ cawˇ kaꞈ fuiˍ maˇ g'a. Heˆ maˇ heˆ kaꞈ fuiˍ maˇ g'a. Leh teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'a suh kaꞈ yuˬ k'ai kaꞈ cawˬ ve, k'awꞈ yuˬ k'awꞈ tawˆ e hk'awꞈ nawˉ nehˉ k'awꞈ chehˇ k'o k'awꞈ ca yuˬ la ve kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve. Leh chi hk'e hpehꞈ chehˇ mehˍ. Chi pa taw a k'aw teˇ maˬ k'oˆ gaˇ ve le, hk'aˬ hk'e te leh yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve bon yehˬ awˬ g'aˇ nuˇ chehˇ ve maˇ k'o, ngaˬ hui ve kanˉ yuˬ tehꞈ g'a na g'a a k'aw lawˉ teˇ htaiꞈ. Ngaˬ hui ve kanˉ hk'e k'o ngaˬ maˇ loꞈ maˇ shiˍ maˇ te puiˉ. Hk'aˬ hk'e g'a te le. Te puiˉ g'a tuˬ g'a hiˉ g'a dawˬ ve yoˬ. G'a ca hpfuhˇ ve, g'a ca hiˉ yuˬ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ loˍ ve, hpehꞈ la cawˇ maˇ hpehꞈ la g'a ve aˬ htoꞈ ma le. Ceh veuꞈ peh jaˇ, liꞈ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ, leh maˍ paˍ kaꞈ peh jaˇ. Nawˬ hui kuˬ hpehꞈ ve, tcuh hpehꞈ ve, aˬ htoꞈ ma le. Leh k'oˆ piˇ chehˇ ve shaˍ ma na beˉ awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ yoˬ. Nawˬ hui hkehꞈ suhˍ hk'aw ngaˬ dawˇ law kuiˬ cawˬ ve yawˇ teˇ maˬ. Liꞈ hpu henˇ leh le ngaˬ geh ceˇ k'o a, maˍ maˇ hpehꞈ la k'o a cawˇ k'awꞈ k'awꞈ ca henˇ la piˇ yoˬ. Dawˇ law ve, maˇ puiˉ maˇ hpehꞈ k'o gu le, teˇ g'aˇ kuiˬ teˇ g'aˇ cawˇ cawˬ k'o g'a ku ve g'a ca ve mehˍ. Ngaˬ maˇ cawˬ, ngaˬ maˇ te puiˉ k'o oˇ teˇ g'aˇ cawˬ k'o teˇ g'aˇ ve g'a jehˇ ve, g'a yuˬ ve chi teˇ maˬ kaꞈ. Leh ngaˬ tehˬ tehˬ k'o iˉ kaˆ tuˬ awˬ moˍ hk'aw ngaˬ สมาชิก maˇ cawˬ mehˍ. Ngaˬ k'o htaiˇ ceˇ cawˬ saˍ laꞈ te leh htaiˇ bon yehˬ hk'aw liꞈ hpu cawˇ yehˬ hk'aw maˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ g'a ga laˇ chehˇ ve aˬ htoꞈ ma te g'a le. Ngaˬ chi hk'e ngaˬ te g'a ve awˬ ceuˬ chi a, teˇ maˬ ceh nawˬ te maˇ g'a kuiˬ cawˬ k'o le, k'oˆ laˇ hpehꞈ ve chi teˇ maˬ ceh co caˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ a yiˇ g'a yuˬ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yoˬ mehˍ. Ngaˬ hk'aw hk'aw lo chehˇ k'o ngaˬ ve awˬ vuiˬ lonˉ lehˬ ngaˬ ve ceˇ caˬ oˇ teˇ maˬ uiˍ la tuˬ ngaˬ g'a co chehˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ yehˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo viˉ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le yehˬ k'a ceuˇ caˬ awˬ pon kanˉ hk'aˬ hk'e g'a te g'a chehˇ le. Nawˬ ve ceˇ caˬ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la tuˬ ngaˬ aˬ htoꞈ ma te piˇ chehˇ le. Teˇ yehˬ k'a le le mehˍ. Chi pa taw saˍ laꞈ hpehꞈ k'o awˬ lawn chi kaꞈ ceˇ yehˬ k'a g'a shaˉ ve k'oˆ kaꞈ k'oˆ piˇ leh, chi nawˬ kanˉ ceh ceˇ caˬ mehˍ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ le, nyi awˬ shiˉ yehˬ k'a g'a caˇ k'o ceˇ caˬ g'aˇ hteꞈ maˇ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ yehˬ k'a g'a k'a k'a htaw htaw te leh k'o ceˇ caˬ k'o g'aˇ hteꞈ k'awꞈ loꞈ e ve yoˬ. Teˇ yehˬ k'a maˇ daꞈ nyiˇ yehˬ k'a maˇ daꞈ k'awꞈ hpawˇ k'o maˇ daꞈ ve chaw teˇ hk'a biˇ g'aˇ hteꞈ maˇ la mehˍ laˇ. Chi pa taw awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi k'oˆ chehˇ ve le, ngaˬ hui kanˉ a yeˇ uiˍ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve lehˬ, a shu yawˇ ve yehˬ k'a k'aw lawˉ teˇ maˬ, yehˬ k'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ shiˉ chi teˇ maˬ g'a caˇ hk'awꞈ nawˉ, co caˇ hk'awꞈ nawˉ, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ la ve leh, naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kanˉ uiˍ jaˇ G'uiˬsha piˇ laˇ ve chi nyi a taꞈ sheˍ a shu yawˇ k'ai ceh mehˆ, ceuˇ caˬ ceh mehˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu lo chehˇ ve chaw hui kaꞈ ngaˬ hui ve kanˉ mehˍ. K'oˆ gaˇ ve chi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ leh yawˇ htaꞈ shiˍ tcuh laˇ leh yehˬ k'a hpehꞈ tcuh laˇ ve chi awˬ shiˉ g'a caˇ leh uiˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ chi awˬ shiˉ chi awˬ baˬ hpawˇ tawˆ e tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve mehˍ. Ngaˬ hui awˬ pon ceh uiˍ la leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ceh G'uiˬsha shiˍ tuˬ maˇ kuˬ mehˍ G'uiˬsha. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha shiˍ tuˬ awˬ pon a k'aw lawˉ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha kuˬ laˇ ve hk'e na g'a ve mehˍ. A k'aw lawˉ nyi a sheˍ, Aˍbraˍhanˍ hpeuꞈ maˍ ve 12 a, Awˬ hkuiˉ puiˍ 12, Awˬ hkuiˉ puiˍ 12 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ kuˬ ve htaˇ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ leh nyi sheˍ, nawˬ pa taw miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon awˬ shiˉ g'a tuˬ G'uiˬsha kuˬ yuˬ ve. Chi pa taw teˇ hpawˇ dawˇ nyi Hkriꞈ yaˇ kaꞈ chi hk'e yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ yehˬ k'a piˇ laˇ ve, ngaˬ awˬ hpawˇ piˇ laˇ ve, awˬ miˇ piˇ laˇ ve, yaˇ piˇ laˇ ve chi, G'uiˬsha awˬ hoꞈ ha hpfuhˇ leh yawˇ awˬ hoꞈ ha chi ma ma g'aˇ hteꞈ ba g'a tuˬ a k'aw lawˉ te htehꞈ yoˬ. Oˇ hk'e g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ ceuˇ caˬ k'awꞈ piˇ laˇ sheˍ, chi teˇ geh k'awꞈ hpoˆ chehˇ k'o awˬ g'euˆ chi g'aˇ hteꞈ ba k'o, ceuˇ caˬ awˬ pon ceh laˇ maˇ heˆ. Awˬ baˬ hpawˇ awˬ pon kaꞈ yoˬ. Chi pa taw nyi taˍ sheˍ le. Chaw awˬ moˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te ve awˬ hk'aw lo yehˬ k'a G'uiˬsha yuˬ ve yehˬ k'a te leh, teˇ yehˬ k'a te maˇ g'a mehˍ chi teˇ maˬ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ yehˬ k'a chi ceuˇ caˬ hk'aw lo k'awꞈ pawˆ la k'o, ceuˇ caˬ awˬ meh awˬ ta te leh nyi awˬ baˬ hpawˇ g'aˇ hteꞈ te g'a ve. Chi pa taw ngaˬ hui g'a shiˍ chehˇ ve, Htaiˇ chaw maˇ jaˇ sheˍ ve G'uiˬsha maˇ shiˍ ve, Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ Htaiˇ chaw ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve awˬ yanˇ gaˬ awˬ yanˇ dawˇ nyi jaw laˇ. Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ Laˇ huˍ yaˇ ceh chehˇ ve taˇ te laˇ sheˍ. Awˬ baˬ hpawˇ maˍ cawˇ ve kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ mehˍ chi beuꞈ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ chehˇ ve 50 hk'awꞈ gaˬ ve i ve Laˇ huˍ yaˇ, cawˬ pawˆ hpaw la ve ngaˬ teˇ ceuˬ 50 hk'awꞈ gaˬ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ k'o 70 hk'awꞈ kaꞈ cawˬ law. Oˇ mehˍ tehˉ teˇ taw k'o 100 hk'awꞈ kaꞈ cawˬ law. Leh Laˇ huˍ nyiˇ Laˇ huˍ shehˆ lehˉ k'o 200 hk'awꞈ ceˇ. Chehˇ ve Htaiˇ miˬ hk'aw lo nehˉ Laˇ huˍ naˆ tehꞈ tehꞈ k'o, 50 hk'awꞈ leh 70 hk'awꞈ ceh teˇ shiˍ ve Htaiˇ miˬ hk'aw gaˬ la ve k'oˆ gaˇ ve chi nyi, chaw teˇ co ve peuˬ hk'aw lo awˬ suhˉ teˇ co tawˆ la k'o nyi, Laˇ huˍ yaˇ hk'aw ceh k'o mehˆ ngaˬ hui Htaiˇ chaw maˇ k'oˆ shu chaw geh kaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ kaꞈ te cawˇ ve. Awˬ lawn chi htaꞈ nyi laˇ sheˍ, ngaˬ hui ve a yiˇ g'a yuˬ ve nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ lehˬ Hkriꞈ yaˇ hui ceh maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ ve kanˉ lonˉ lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo nyi aꞈ shaˉ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ baˬ hpawˇ lo g'a tawˆ k'ai ve yoˬ. Lawˇ kiˍ yaˇ awˬ pon, ha lehˬ bon hkawˇ awˬ pon maˇ k'oˆ, teˇ geh k'awꞈ nyi laˇ sheˍ ce Hkriꞈ yaˇ. Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ lehꞈ lehˬ mehˬ ve pehˆ k'ai peuˬ ve k'o, hk'aˬ hk'e te k'awꞈ mehˬ la hpehꞈ tuˬ le. Aˉ lehꞈ oˇ ve awˬ pon maˇ k'awꞈ cawˬ ve pa taw, shu yuˬ baˬ leh chaw naˆ toˇ ve ceh tiˉ yoˬ. Tehˆ laˇ ve chi aˉ lehꞈ k'oˆ ve nyi miˬguiˬ awˬ pon k'oˆ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ tehˆ ve le, yonˍ ve chaw yaꞈ shu awˬ pon le. Teˇ g'aˇ le le awˬ pon awˬ g'euˆ ba chaw aˉ lehꞈ mehˬ ve hk'e mehˬ tuˬ le. Chaw k'awꞈ tawˇ hkawˇ yaˇ laˇ ve chi oˇ htaˇ ve teˇ co ve hk'aw aˉ lehꞈ chi beuꞈ hk'e maˇ shuˍ. Chi beuꞈ hk'e mehˬ ve chi maˇ pehˆ puiˉ yaˇ. Oˇ htaˇ ve pehˆ puiˉ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve leh, pehˆ puiˉ ve ceh mehˆ k'awꞈ g'awˆ baˬ leh shu naˆ toˇ ve k'oˆ ve hk'aˬ hk'e te naˆ toˇ g'a aˉ lehꞈ. Chi maˇ shuˍ daꞈ chi Liꞈ hpu teˇ co leh chi beuꞈ oˇ htaˇ ve aˉ lehꞈ k'oˆ k'o teˇ oˇ awˬ k'oˉ peu cawˬ ve, awˬ k'oˉ peu oˇ awˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw ca yuˬ leh oˇ hk'e k'o aˉ lehꞈ hk'e hk'aˇ ve k'awꞈ gaˇ k'o chi oˇ hpa k'aw te leh aˉ lehꞈ iˉ kaˆ teˆ piˇ k'awꞈ lehˬ k'awꞈ g'uiˬ shoˆ tawˆ la maˇ laˇ. Hk'a keuˆ tawˆ la ve, hk'a keuˆ ve chi yaꞈ shu ve awˬ k'oˉ peu pa taw oˇ awˬ k'oˉ peu oˇ ve k'awꞈ nehˉ a ceuˬ haˉ pui hk'e le cawˬ ve teˇ maˬ. Oˇ k'awꞈ nehˉ ve le awˬ hk'aˇ ve chi, aˬ meh teˇ iˉ kaˆ k'awꞈ teˆ k'awꞈ teˆ k'o awˬ g'uiˬ chi k'awꞈ tcuhˉ k'o tcuhˉ k'o awˬ chi aˉ lehꞈ hk'aˇ ve chi mawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve shoˆ tawˆ e ve laˇ. Awˬ g'uiˬ oˇ ve a, hk'e co awˬ k'oˉ peu ceh k'awˇ ve, hk'e k'o awˬ k'oˉ peu chi aˉ lehꞈ hkaw k'oˆ ve yoˬ maˇ mehˬ puiˉ oˇ ve, mawˇ kaꞈ ngaˬ chi beuꞈ naˆ tsuhˇ g'uiˬ caˇ chehˇ ve dawˬ chehˇ ve, a k'aw lawˉ teˇ mvuhˬ hk'u caˉ htaˇ naˆ tsuhˇ g'uiˬ chi hk'aˬ hk'e le. Yawˇ ve awˬ shaˉ, yawˇ ve awˬ peꞈ, yawˇ ve awˬ hkui laˇ, hk'aˇ ve laˇ, hk'a peu-eˬ g'a ve mehˆ laˇ. Aˬ meh teˇ caˇ caˇ k'o hk'aˬ hk'e le. Pehˇ e ve hk'a shuˍ yoˬ ceh awˬ hkuiˉ peuˬ hk'aw lehˬ, awˬ leuˉ a ve naˆ toˇ ceh haˉ pui oˇ hk'e cawˬ ve oˇ htaˇ ve le ceh aˉ lehꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Mawˇ te te k'o chi oˇ mehˬ ve ceh pehˆ laˇ k'o awˬ hkuiˉ g'awˆ baˬ ve ceh k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw yaˇ G'uiˬsha hpehꞈ tcuh leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ mehˬ ve g'a hpehꞈ piˇ ve naˍ baˆ jiˇ maˬ tehˆ laˇ daꞈ jaˇ g'aw laˇ sheˍ. Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aw peu hk'oˆ lo cawˬ ve venˇ htaꞈ faˉ taˍ maˇ g'a. Le, chi G'uiˬsha ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yonˍ ve chaw yehˬ k'a te leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ceh awˬ g'euˆ g'a hpehꞈ ve, g'a baˬ piˇ ve. Awˬ lawn chi htaꞈ na nyi ve hk'aw yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ leh shu awˬ pon shu ngaˬ hui awˬ lawn g'a shiˍ leh awˬ g'euˆ hk'e hpehꞈ laˇ. Mehˆ k'o maꞈ te chehˇ ve g'a mawˬ laˇ. Hk'aˬ hk'e g'a mawˬ leh shu nyi awˬ pon daꞈ ve awˬ lawn laˇ. Nawˬ hui kawˇ lawˇ paˇ chehˇ ve maˇ, kawˇ lawˇ k'o k'o le. Kawˇ lawˇ nawˬ a nyi mawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ leh daꞈ jaˇ chiˇ mvuh ve cawˬ laˇ. G'a kaˇ laˇ. Htaiˇ chaw nyaˇ chiˇ mvuh chehˇ ve g'a kaˇ laˇ. Hk'a te oˇ naˆ tsuhˇ hawˇ ve naˆ tsuhˇ caˇ ve teˇ k'awꞈ taˇ tawˆ tcuh laꞈ shaˍ taˇ sheˍ a, laꞈ shaˍ taˇ g'a. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi sheˍ ngaˬ hui g'a te chaw ceh maˇ heˆ mehˍ. Chehˇ kuiˬ le suhˆ chi maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ iˉ kaˆ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kuiˬ cawˬ ngaˬ hui g'aꞈ shaˉ ve mehˍ. Chi kaꞈ ngaˬ hui kanˉ yoˬ mehˍ, g'aꞈ shaˉ ve. Leh miˬguiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ shaˉ ve mehˍ. Chi hk'e maˇ shaˉ k'o hk'aˬ hk'e te shu ve nyi mawˬ le. Na yuˬ puiˉ jaˇ ve, mawꞈ htawꞈ jiˇ kaꞈ chaw g'a keu ve oˉ k'oˍ ceuˬ, kaˇ kaꞈ ใบขับขี่ maˇ cawˬ kaꞈ maˇ g'a, hpa shiˉ kaꞈ maˇ keu k'o maˇ g'a, cawˬ laˇ. G'a te ve mehˍ. G'a haꞈ shaˉ ve miˬguiˬ ve awˬ liˇ uˉ peunˍ ve kaꞈ, cawˇ cawˇ g'a te ve. Liꞈ hpu awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve ngaˬ hui nyi g'aꞈ shaˉ ve mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ ve awˬ liˇ kaꞈ, leuˉ ve k'o nyi a taꞈ sheˍ ngaˬ hui shu a kaꞈ g'a ga daꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ ve. A sheˍ iˉ kaˆ htuꞈ ve te ve ceˇ hawˉ a shu hk'aw nyiˇ g'aˇ ga e le. Nawˬ hui ceˇ caˬ awˬ pon ga piˇ laˇ. A shu ga ve le. Oˇ ceˇ caˬ ceh laˇ, shu ceˇ caˬ laˇ. Oˇ shu maˇ ceˇ caˬ lawˇ kiˍ yaˇ ga laˇ. Lawˇ kiˍ yaˇ ga piˇ laˇ. Ga hpehꞈ laˇ lawˇ kiˍ yaˇ. Ga cawˇ laˇ. Ga cawˇ ve nyi a le g'a ga daꞈ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, laiˉ ceuˬ cawˬ laˇ chi ngaˬ hui kanˉ yoˬ mehˍ, g'a ga daꞈ ve awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve. Chi pa taw nyi a taꞈ sheˍ, laiˉ kaꞈ maˇ daꞈ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui ceˇ caˬ teˇ yehˬ teˇ ceˇ caˬ te leh, mawˇ nawˬ hui ceˇ caˬ paˇ chehˇ ve cawˬ laˇ. Haˍ ve g'awˇ ve chaw yehˬ paˆ ve mehˇchawˇma teˇ g'uiˬ nawˬ hui ceˇ caˬ hk'a peu-eˬ gu leh te hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ Aˍmeˍriˆkaˍ chehˇ ve chaw haˉ ca daꞈ maˇ heˆ g'a mawˬ ve. Ceˇ caˬ yaˇ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ k'ai ve naˉ, ceˇ caˬ awˬ meh te leh maˇ k'oˆ leh a shu yawˇ awˬ to te leh, hk'e te leh yawˇ g'a mawˬ chehˇ ve yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi maˇ k'oˆ, chaw maˇ k'oˆ le, haˍ ve g'awˇ ve mawˬ k'o, awˬ lawn chi ceˇ caˬ hk'aw yuˬ laˬ leh aˬ htoꞈ ma loꞈ e teˇ geh gu leh, teˇ pawˆ k'o yehˬ awˬ suhˉ te piˇ ve cawˬ ve, teˇ pawˆ k'o kaˇ gu piˇ ve cawˬ ve, teˇ pawˆ k'o yawˇ yehˬ shiˆ piˇ ve cawˬ ve, ceˇ caˬ awˬ moˍ te te piˇ leh, awˬ leh meuˇ htaˇ oˇ teˇ g'aˇ G'uiˬsha hk'a sha sha yuˬ la ve laiˉ ceuˬ te g'a ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ pon ceh kuˉ yeˬ mehˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chi awˬ baˬ hpawˇ chaw awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui kanˉ g'a te ve mehˍ. Chi pa taw le, ngaˬ hui kanˉ maˇ jaˇ leh chi beuꞈ mawˬ chehˇ ve ceˇ caˬ maˇ cuˇ caˇ la awˬ baˬ hpawˇ lo. Yaꞈ hk'aˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve ngaˬ hui kanˉ chi yehˬ k'a leh ceˇ caˬ ceh maˇ heˆ mehˍ Hkriꞈ yaˇ. Yaꞈ hk'aˇ lawˇ kiˍ yaˇ nyi sheˍ. Oˇ htaˇ teˇ g'aˇ na laˇ ve, Htaiˇ chaw chi a ma ve mehˍ. Nawˬ hui a shu teˇ g'aˇ ha lehˬ bon hkawˇ maˇ maˍ k'o, Htaiˇ chaw G'uiˬsha mvuhˇ miˬ gaˬ tuˬ le na laˇ ve. Chi pa taw ngaˬ Htaiˇ chaw geh kanˉ te ve mehˍ. Ha lehˬ bon hkawˇ a shaꞈ taˇ leh Htaiˇ chaw awˬ miˇ ma kaꞈ Htaiˇ hui ve le hk'a peu-eˬ Htaiˇ teˇ te ve mehˍ. Htaiˇ hkawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ heˆ, Htaiˇ teˇ te ve le. Htaiˇ chaw chi a ma cawˬ ve, a shu k'ai tuˬ le, nehˉ maˇ k'ai k'o, teˇ nyi k'o nyi a taꞈ sheˍ, nawˬ hui meh chi hk'e ngaˬ hui awˬ paˇ dawˬ kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ maw laˇ maˇ kaˇ laˇ k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ tuˬ le. Oˇ ngaˬ saˍ laꞈ chaw mawˇ baˬ teˇ g'aˇ cawˬ ve chi beuꞈ 39 hk'awꞈ gaˬ, maˇ suh. Caˇ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ ve, hk'aˬ hk'e te tuˬ le, chaw chi ma G'uiˬsha hkawˇ maˇ kaˇ sheˍ, ngaˬ k'o suh yoˬ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Htaiˇ miˬ hk'aw 50 hk'awꞈ hpaˆ chehˇ ve kaˇ laˇ saˍ laꞈ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, k'oˆ gaˇ chehˇ ve ngaˬ hui kanˉ yuˬ mehˍ. Teˇ geh g'aw laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ awˬ hawˉ lo chehˇ ve maˇ k'oˆ, hk'a chehˇ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo hkui tcuhˉ teh tuˬ yoˬ. Nyi laˇ sheˍ. Chi hk'oˆ kaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, mawꞈ k'aw teˇ maˬ le le shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Chi hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Laˇ hoꞈ yaˇ ceh maˇ heˆ mehˍ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Caˬ g'uiˬ caˬ dawˬ tuˬ caˬ meh jaˇ-oˬ. Chaw yaˇ chi awˬ ma k'oˆ lawˬ chehˇ a ve, chi pa taw bon yaˇ awˬ moˍ ceh mehˆ, yehˬ k'a hk'aw ceh maˇ, yaꞈ hk'aˇ maˇ jaˇ ve oˇ kaꞈ g'a nyi mawˬ ve. Laˇ hoꞈ yaˇ ceh maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ baˬ hpawˇ cawˬ kaꞈ yaꞈ nyi g'uˇ suhˍ hpawˇ nyi k'ai sheˍ k'oˆ leh, awˬ lawn chi teˇ maˬ ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kanˉ henˇ ve maˇ k'oˆ, awˬ lawn chi caˉ daꞈ henˇ ve k'oˆ leh ngaˬ g'a shiˍ cawˇ ve, ngaˬ hui kanˉ lonˉ chi maˇ cawˬ ve mehˍ. A k'aw lawˉ teˇ maˬ, ngaˬ hui a shu yawˇ yehˬ k'a, yehˬ k'a nyi a shaˉ maˇ g'a k'o, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo te haˍ jaˇ. Yehˬ k'a nyi aꞈ shaˉ maˇ g'a, ceuˇ caˬ nyi aꞈ shaˉ maˇ k'o, awˬ baˬ hpawˇ leuˉ leh haˍ jaˇ. Chi pa taw na nyi hkawˇ tawˆ la ve, hk'aw kaꞈ chehˇ leh yaꞈ nyi nawˬ gu cawˇ ve, te cawˇ ve, ceuˇ caˬ teˇ htehꞈ te g'a laˇ, yehˬ k'a teˇ htehꞈ te g'a laˇ, teˇ nyiˇ te g'a leh shehˆ awˬ hk'aw lo te tuˬ hehˇ-oˬ laˇ. Leh yaꞈ nyi g'uˇ suhˍ teˇ g'aˇ le g'aꞈ g'a na g'a tcuh gaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve kanˉ lehˬ, a k'aw lawˉ yehˬ k'a, a shu yawˇ yehˬ k'a, naˍ baꞈ nyiˇ, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ ceuˇ caˬ leh naˍ baꞈ shehˆ awˬ baˬ hpawˇ hui chaw pon kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ lawn chi g'a kaˇ g'a na ve hk'e, hk'a dehꞈ na g'a leh, G'uiˬsha hk'aw lo kanˉ te g'a tuˬ hpehꞈ piˇ.